Күндү табаарыстар дорооболорум. Биһиги үлэбитин хаҕалаан эрэбит. Так, билигин 36 киһи холбонон олорор. Так. Күндү табаарыстар, үтүө сарсыарданнан үлэбитин хаҕалыыбыт. Кыым норуот хаһыатын Zoom тэрээһинигэр бу бүгүн саха сылгытын үөрдээн иитии туруга уонна кыһалҕалара диэн темаҕа кэпсэтиибитин хаҕалыырбытын көҥүллээҥ. Билиҥҥи туругунан 36 киһи холбонон олорор. Санатар буоллахха, бу боппуруостарга Кыым норуот хаһыата 2019 сылтан хаҕалаан тэрээһиннээх мунньахтары, төгүрүк остуоллары уонна Zoom тэрээһиннэри бу бүтэһик кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаахтары тэрийэн кэллэ. Вот, санатар буоллахха, биһиги бүгүҥҥү былааммыт олус туох диэххэ олус элбэх боппуруостардаах уонна киэҥ хабааннар хабааннаах. Биһиги бүгүн таарыйар боппуруостарбыт хабаҕалаан биэс боппуруоһу ырытыахтаахпыт. Бастатан туран, бастакы боппуруоспутунан саха сылгытын иитии экономиката төһө көдьүүстээҕий, барыстааҕый, ороскуота, дохуота диэн боппуруостарга санаабытын атастаһыахпыт. Тыа сирин олохтоохторун дохуоттарын үрдэтэр салаа буолла дуо диэн боппуруоска эппиэт биэриэхтээхпит. Материально-техническэй уонна аһылыгын баазата төрүөҕү ылыы, ветеринарнай хааччыйыы уонна да атын сылгыны иитии технологиятын туруга. Вот, бастакы боппуруоспут маннык буолар. Иккис боппуруоспут бөһүөлэк сылгыта. Элбиирин хайдах тохтотобутуй? Ыраас хааннаах саха сылгытын элбэтии суоллара. Иккис боппуруоспут. Үһүс боппуруоспут маннык. Сылгыны иитиигэ кэпирээссийэлээһин туруга. Төрдүс боппуруос. Сылгы бородууксуйатын астааһын, батарыы систиэмэтэ төһө ситэн турарый диэн боппуруоска эппиэт биэриэхтээхпит. Бэһис боппуруоспутунан сылгыны иитиигэ саҥа технологиялар, инновация киириитэ. Анатолий буллаҕына, ото биһи дойдубут президенэ Владимир Путин быйылгы 2021 сылы наука уонна технология сылынан биллэриллибитэ. Уонна биллэн турар Айсен Сергеевич Николаевпыт тыл дархаммыт быйылгы сылбытын чөл олох доруобуйа сылынан биллэрбитэ. Ол иһин отту биһиги төрүт аспыт, үөлбүт төһө элбэх даҕаны хоччонон биһиги доруобуйабыт туруга тупсуохтаах диэн өйдөбүллээхпит. Ханатар буоллахха, биһиги ханнык докуменнарга олоҕуран үлэлиир үлэлиибит диир буоллахха бу 2003 сыллаахха о табунном коневозстве диэн республика сокуона ылыллыбыта. Ол сокуон кэккэ уларыйыылары ааһан олорор билэргит курдук. Онно бу хайдах баҕар сокуон преамбулалаах диэн. Вот ол преамбулатын мин кылгастык манна ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Мин иһиллэбин до, үчүгэйдик иһиллэр да миигин. Так. Миигин истэҕит дуо? Иһиллэр, иһиллэр үчүгэй. Иһиллэр, иһиллэр. Аха, а то чумпу баҕайытык олороҕут, ол иһин иһиллибэт ту диэн буһарбахтаатым. Чэ бу хокуоммут преамбулата маннык диэн. Принят постановлением Государственного собрания Ил Түмэн 10.07.2003 номер 110 3. Настоящий закон устанавливает порядок организации, систему ведения и основные направления государственного регулирования табунного коневодства и направлен на сохранение национальных традиций и культуры ведения табунного коневодства народа Саха, для которого табунное коневодство является традиционной отраслью сельского хозяйства, а также на сохранение лошадей якутской, мегежекской и приленской пород, национального достояния Республики Саха-Якутия и расширение их ареала в регионах Российской Федерации. Ото бүгүҥҥү кэпсэтиибит суолтатын быһааран этэр буллахха маннык. Ол иһин бу биһиги бүгүн ырытар биэс боппуруоспут. Бу биһиги хокуоммут маннык үрдүк сыаллаах-соруктаах преамбулатыгар, отто уонна ис хоһоонугар эппиэттэһэр үлэ-хамнас бара турар диэн, онтон олоҕураммыт бүгүҥҥү ырытыыны хаалыахпытын наада. Вот бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр кыттыыны ылыахтаахтар диэн манна спиэһэк кэлэн турар. Вот ол спиэһэкпитигэр түөрдүнчү киһи уһурулла сылдьар, ону отто бастакы 5-6 киһини ааттыаҕым уонна тэрээһин чэрчитинэн тыл биэрэрбэр манна отто миэхэ дьиҥинэн көстүөхтээх, ким тугу хаҥарара, ким хаһан холбоноро. Ол бото бу Zoom тугар бу участники диэн манна бурдук раздел бар, онно барта көстөр, ааттара буоллара ону биллэрэн иһиэ. Тыа хаһаайыстыбатын министрин холбуйааччы Николай Степанович Афанасьев, урбаан министрин холбуйааччы Максим Михайлович Прокопьев, Баай-дуол министерствотын департаменын халайааччыта Саина Михайлова, Так диэн Саина диэн Саина Михайловна Васильева диэн. Аха. Экономика министрин холбуйааччы Александр Дмитриевич Афанасьев диэн кыттыыны ылыахтаах уонна үп министерствотыттан кыттыыны ылыахтаахтар. Ону таһынан ветеринария департаментыттан Петр Лукич Петров, Саха агроплем Алексей Дмитриевич Жирков, Туймадов АПК Петр Семенович Ефремов, Саха агропродукт тэрилтэ салайааччыта Константин Егорович Тимофеев, Ил Түмэн сис комитетын чилиэттэрэ уонна салайааччыта Находкин Андрей Михайлович, ЮНИСХ директора Леонид Николаевич Владимиров, Так, уонна бу улуус баһылыктара Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, Берхаян улууһун баһылыга Гаврил Ильич Чириков, Ньурба улууһун баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев, Таатта улууһун баһылыга Соров Михаил Михайлович, Бүлүү улууһун баһылыга Винокуров Сергей Николаевич, Уус Алдан улуус баһылыга Алексей Васильевич Федотов, вопрос диэбиттэр, биллэрэ буола Отключен, отключен. Кириэһи суох. Аха. Так, уонна Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Семенович Поскачин, Горнай улуус баһылыга Никита Викторович Андреев, Чурапчы улууһун Усахатын начальнига Сивцев Александр Иванович, Ньурба Усахатын начальнигын солбуйааччы Сергей Александрович Захаров, Уус Алдан там, ото уонна бу уус бырастыы наһаа улахан испииһэк тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччылара кэккэ улуустар. Онтон уонна, конечно, бу иһиргэ уокка үлэлии сылдьар ТХПК-лар уонна СХПК-лар салайааччылара уопсайынан түөрдэнчи киһи диэн. Билиҥҥи турукпутунан биһиэхэ түөрдэн киһи холбонон олорор. Дьиҥэр биһиэхэ улуустартан сылгыһыттар ийэн холбоноллоро буолуо олус үчүгэй буолуо этэ. Бу тэрээһиннээх тэрилтэлэр халайааччылара даҕаны, фермердэр даҕаны уонна бааһынайдар кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннор холбоноллоро буоллар эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Вот. Чэ, кэпсэтиибитин хаҕалыахайын уонна бастатан туран мин бу Николай Степанович Баргыт То Афанасьев Николай Степанович тыа министр солбуйааччы бу животноводство халаатын халайбыта кини балайда буолла ыраатта. Николай Степанович баар буоллаххытына баһаалыста холбоноҥут тылы иһиэхэ биэрэбин. Үтүө күннэн, Мария Николаевна, бүгүҥҥү төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Оттон бириэмэтигэр сөптөөх кэпсэтии Кыым норуот хаһыата ыытарын биһиги наһаа биһириибит. Тоҕо диэтэххэ бу хаһыат дьоҥҥо норуокка саха дьонугар хаамай тиийимтиэлээх бэйэтин информациятын биэрэрэ сөп. Бу кэпсэтиитэххэ бириэмэтигэр бара турар, тоҕо диэтэххэ кэлэр сыллааҕы бюджет барыла бу билигин уже кэпсэтии Министерство финансов, Министерство экономики киирэн уже билигин туһааннаах комитеттарга киирэн Ил Түмэҥҥэ сокуон быһыытынан оҥоһуллуохтаах, онно правительство билигин үлэлии-хамсыы олорор. Элбэх кэпсэтии тахсар биһиги сылгыны иитиибит туһунан элбэх туох материальнай өрүттэ буолбакка бүгүн кэпсэтиигэ ити бөһүөлэк сылгыта кооперацияны сылгылаа сылгыны кооперациялааһын продукцияны батарыы технологиялары киллэрии диэн бу куруук актуальный боппуруостар биллэрин курдук Саха Республиката Российскай Федерацияҕа 14% табуннай коневодство сылгыта биир республикатыгар турар 193 тыһыынча сылгыны. Биһи тутан турабыт Россияҕа хаамай элбэх сылгылаах регион, табуннай коневодство сылгылаах регион диэн биһиги буолабыт. Мантан була биһиги ылар буоллахпытына формаларынан ылар буоллахха 2021 сыл бүтүүтүгэр фермердэргэ 39% сылгыбыт фермерскэй хаһаайыстыба турар. 41% дьэ ровно этэр сылгыбыт ити дэриэбинэ сылгыта диир сылгыбыт ЛПХ, ол чааһынай сылгы 41% уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга 120% сылгы ити 180 тыһыынчаттан турар. Так, бу оттон биһи республикада 101 райоҥҥа сына сылгыны үөрдээн иитиннэн дьарыгырар республика. Оттон, конечно, барытын стат данные билэ олорот манна бүгүн кэпсэтиэ кыттар ону барытыгар тохтообоппун тоҕо этэххэ биһиги урут 91 сылга 209 тыһыынча тиэрдэ дьиэ буоллахпытына биһиги 2024 сылга ити реально ааҕабыт 193 тыһыынчаны тиэрдэрбит буолуо диэн сылгыбыт ахсаанын. Манна буоллаҕына ити кэлиҥҥи сылларга мин уһуннук ити элбэх бааһынай хаһаайыстыбалары тэрээһиннээх ити начинающий фермер диэнтэн агростартап диэҥҥэ семейный животноводческая ферма диэҥҥэ конкурстарга үгүстүк кытыннаран билигин тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар ити бааһынайдар элбэх эдэр ыччаттар туохха сылгыга сыһыннылар. Бу инэн куһаҕана суох диэххэ наада. Дьэ гынан баран боппуруос сүрдээх элбэх ити бүгүн ыйыллыбыт боппуруостарга этиллибитин курдук ити сылгыны бөһүөлэктэн таһаарыы боппуруоһа ыраах сирдэри освои гынан ити өртөөһүн боппуруоһа билигин быһаарыллыбакка турар сүрдээх элбэх уот баран билигин аҥаардастыы тылга хорукка киллэрэллэринэн бу барыта биһиги сылгыһыттарбыт, биһиги булчуттар, тыа хаһаайыстыбатынан ыыппыт баһаардара диэн буолар. Онон билигин аналитиканы ыла олоробут. Мин охрана природы официальный, то этакка биһиги сылгыһыттарбыт наоборот мен санаабар айылҕаны харыстааччылар дьиҥинэн кинилэр биһиги көрөбүт. Сөп. Онон Николай Степанович, ага, ман бу эн биллэриҥ чэрчитинэн биир вопрос бар. Бу ити стартап диэн наһаа үчүгэй бырайыак бар дии. Элбэх хаҕалааччылар уонна элбэх бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар үксэ эдэр эдэр фермердэр игин кыттар программалар. Бу именно сылгыга Төһө элбэх стартапка, хас стартапка көмө оҥоһулунна, оннук дааннай баар дуо? Биһи анализтан көрөрбүтүнэн ити 12 сылтан ити начинающий фермертэн бу 10 сыл буолла ди. Ити агростартап диэн билигин аатыран турар. Оны где-то 105 бырыһыан ити хаччыттан сылгы иитиитигэр барда диэн. Онтон отукка дылы буолар буолу биһи аналитикатын оҥоролор бүсэ. Уонна буоллаана туохха конечно приоритет сүөһү иитиитигэр турар. Ынах сүөһү иитиитигэр. Ону ти билигин ти агростартап диэҥҥэ быйыл эмиэ конкурспутун ыытаары олоробут. Билигин бэрээдэкпит бигэргэннэҕинэ биир ый конкурс биллэриллэр. Ол эбэтэр от ыйын бүтүүтүттэн эмиэ ол уже конкурсу ыытаммыт сүүстэн тахса миллион хаччылаахпыт. Онно кыттыахтарын сөп. Биһи республика бары улуустара тыа хаһаайыстыбатын управлениелара, улуус баһылыктара итинчэтик билэ олороллор. Онон бу кэлиҥҥи бириэмэ үрдэҕин сааһыланыы урукку өттүгэр наһаа элбэх киһи кэлэр этэ, били хаччы ылаары диэн курдук иҥ боппуруостар бааллар этэ. Билигин оннук буолбатах. Дьоннор өйдөөтүлэр, бу хаччы үрдээх эппиэтинэстээх, отчуота, тойо-мойо уонна бюджет хаччыта, бюджет хаччыта ирдэбилэ улаатан турар. Онон билэллэр. Онон улуустара кытта үлэһэргэ наһаа үчүгэй буолла уонна ити племенной хаһаайыстыбаларбыт биэс сылга баар племенной хаһаайыстыбаларбыт холобур 15 сыллааҕыта 10 гектар хаһаайыстыба баар буоллаҕына билигин 105 гектар хаһаайыстыба республикаҕа баар буолла. Плем хаһаайыстыбалар. Маны ити манна киирэн олороллор буолар хаһаайыстыба дириэктэрдэрэ. Хөп быйыл буоллаҕына бу холобур былырыын хаччытынан ылар буоллахха 330 миллион хаччыны сүүрбэ сыллаахха туһаммыт буоллахпытына федеральный бюджеттан 178 миллион кэлбитэ. Хөп онтон быйыл буоллаҕына сүүрбэ биир сылга 318 табуннай коневодство барыта миллион көрүллэр, онтон 138 миллион федеральный бюджеттан кэлэр. Бу буоллаҕына били содержание кобыл диэн биэ тутатыларыгар диэн ставка оҥоһуллан плем хаһаайыстыбаларга үрдэ улахан көмө барбыта племеннойдар дьэ билигин онно аны быйыл буолла плем продажа диэн ол эбэтэр буоллаҕына племенной убаһаны атыылаатахтарына биһиги онно хаччынан хаһаайыстыбаларга ылбыт дьоннорго возмещение биэрэрбит конкурспутун түмүктээбиппит бу күннэргэ приказ таһаарыахпыт онно эмиэ определенный племенной хаһаайыстыбаларга дьэ билигин көмө хаһыҥҥытааҕар да элбэх барда диэн арааһа мин сөпкө этэрим буолуо. Ону билэллэр хаһаайыстыбалар. Онон дьэ билигин хас биирдии плем хаһаайыстыба докуменнарын оҥорооһуҥҥа, деловой выходтарын таһаарааһын, сылгыны ити туох боруода өттүнэн сайыннарыы өттүгэр дьэ үлэни ыытыахтаахпыт. Мин элбэҕи ыҥырыахпын сөп. Ону тохтотоорун баар боппуруос баар буолла этээрим мин ону. Аха. Мин эмиэ вот Николай Степанович билэбин, оттон эн ити боппуруостары олох күн-түүн тутан олорор буоллаан дии. Ол иһин мин санаабар бүгүн кэпсэтиигэ кыттар дьоммут сэргэбит боппуруостарыгар эппиэттэһэрин Ону ордук этэ. Потому что биһи аҥар олордохпутуна биһи бириэмэни иһэн кэбиһиэхпит, ону кинилэр ыйыттахтарына биһи эппиэттэһиэхпит. Сыалым буллаана Мария Николаевна, мин маннык этээри гынан сыалым эттэххэ, биһиги тылгыны ити билигин ити бу бүгүҥҥү турар боппуруостартан да ыһыллаан көрдөххө, бүгүн кэпсэтии таххар боппуруостарыгар, ровно актуальнай боппуруостарга үчүгэйдик уһуруллубут кэпсэтии таххар буолбут сөп. Тоҕо эттэххэ бөһүөлэктэн таарыы, кооперациялааһын, продукцияны батарыы, технология киллэрии бу самое актуальное. Онно ити кымыс туһунан кэлин улаханнык хаарбах буолан хааллыбыт бары. Кымыс туһунан сокуон баар вот Ил Түмэн онно сокуона бар. Сокуон да бар уонна то билиҥҥи кэм ирдэбилинэн коронавирус утары профилактикаҕа кымыс эмиэ туһалаах диэн биһиги иһин элбэхтик истэбит. Аха, ол да буоллар хайдах эрэ кырдьык кымыспытын биһиги оһучча Билин буола кымыһы дигинен ити туохтуур оҥорор хаһаайыстыбаларбыт билигин бааллар, ону били ыһыахтар эрэ кэмнэригэр буолбакка аҥардас кымыһы осуна куруук баар Маны киирдик көстөрдү да. актуализацияламмыт ити Пока хирен. Ээ, көрдөрбөккө. Кине көрөлөр барда. Так, товарищтар, баһаас микрофоҥҥутун Көрдөр ээ. холбонооруҥ вопрос биэрэргитигэр игин. Аха, сөп. Чэйиҥ эрэ, баран иһэбит. Бу биһиги тэрээһиммитигэр урбаан министрин холбуйааччы Максим Михайлович Прокопьев диэн кыттан олорор. Мин санаабар бу олус үчүгэй дьыала, так как бу биһи фермердарбыт игин тыа хаһаайыстыбатын бюджетыттан эрэ буолбакка, биһи урбаан бюджетыттан кытта көмө ылар кыахтаахтарын умнубаппыт. Максим Михайлович бааргыт то баһаалыста холбоноҥут тыл иһиэхэ бэриллэр. Мария Николаевна үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн уостубуллаах тэрээһин кыттыылаахтара. Оттон Мария Николаевна ити эппитин курдук биһиэхэ урбаан урбаанньыттар көмөлөр хайысхаларынан хас биирдии бу сылгынан дьарыктанар урбаанньыт өскөтүн буолар буоллаҕына биһиги туох баар көмөтүнэн барытынан кыттыан сөп, тиксиэн сөп. Ол курдук аҥардас үбүлээһининэн эрэ Турарга мин үбүлээһининэн субсидиянан сүрдээх элбэх көмө тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн барар. Оттон биһиги өттүбүтүнэн уопсай хайысхаларынан көмө барыан сөп. Холобура, туох бэйэ оҥорон таһаарыы субсидията баар, ол онно кыттыахха сөп. Ити биир көрүҥ. Именно эти финансовай өттүнэн көмөнү. Ону таһынан мин болҕомтону этиим этэ бу сылгынан дьарыктанар дьоннор урбаанньыт буолар түгэннэригэр кинилэр син биир бэйэлэрин санааларын даҕаны билиилэрин уонна бу элбэх хайысхаҕа таһымнарын үрдэтэлгэ образовательнай программалары кыттыахтарын сөп, консультационнай көмөҕө. Онно биһи холобур Центр мой бизнес диэн туох баар бэйэтин хайысхатынан бу сылгынан дьарыктанар урбаанньыттарга көмө буолуон сөп. Онно бу киинэн болҕомтону этиим этэ. Бу хайысхаҕа эмиэ туккуйдуохайын диэн. Билигин ити налог на профессиональные доходы диэн киирдэ. Бэйэ тунуччулар самозанятыйдар диэн бэйэ дьарыктаах Самозанятость диэн да? Ити хайысхаҕа билигин кинилэр таһымнара урбаанньыкка тэҥнэстэ диэххэ наада. Ол да буоллар биири эмиэ бэлиэтээн этим, билигин бюджетный кодекска уларытыылар сотору федеральнай таһымҥа киирбиттэрин кэнниттэн билиҥҥи туругунан төрдүн 76 статья бюджетный кодекс юрлицам и индивидуальным предпринимателям диэн көрүллэр самозанятыйга пока тарҕана илик, ол аата бюджеттан тута көмөнү самозанятай быһыытынан ылар кыах суох. Ол да буоллар, туох баар атын көмөнү ити чэпчэтиилээх есть хаччы ити эппитим курдук образовательная программа сопровождения ити көмөлөрүнэн самозанятыйдар кыттыахтарын сөп диэн информацияны этиэхпин. А так ити мин эһигини өйүүбүн тута ыйытыктарга Үрүҥ хоруйдарбыт биэрэрбит ордук буолуо. Чэ, күндү табаарыстар, бу биһи икки сис министерство Халайааччылара баалларынан туһанаммыт бу билиҥҥи балаһыанньанан түөрдөн үс киһи кытта олорор биһиги Zoom тэрээһиммитигэр баһаалыста миэстэтиттэн улуустартан ким этиэн баҕарар, вопрос биэриэн баҕарар, эһиги билигин холбоноҥҥут бэйэҕитин билсиһиннэрэн баран вопрос биэрэргитигэр баҕарабын. Бу улуустарбытыгар баһылыктарбыт кытталлар диэн баар этэ. Анатолий Васильевич Григорьев Сунтаар улууһун баһылыга. Бааргыт то? Так. Мин спиэхпэр... Мария Николаевна, Мария Николаевна, мин аҕыйах тылы этэбин да. Николаевич Степанов, баһаалыста. Ага. Ага. Ситим бөлөх генеральный директора Владимир Николаевич, баһаалыста. Мин даҕаһа Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаевтан интервью ылбытым. Ол интервьюм кэмигэр бу бүгүҥҥү төгүрүк остуол туһунан кылгастык кэпсээбитим. Бу маннык боппуруоһунан боппуруостары көтөҕөммүт үлэлээн эрэбиттэн. Ону чахчы ол ким үчүгэй кэмигэр турбут боппуруостар кытаатаҥҥыт эһиги итинник дьону тардаҥҥыт бу сылгыбыт кыһалҕатын быһаарыҥ быһаарыыга бэйэҕит кылааккытын киллэриҥ диэбитэ. Ону таһынан эппитэ бу бөһүөлэк сылгыта диэн эппиппин этэ. Оттон куораппытыгар киин уулуссаларбытынан сылгыларбыт эмиэ бэйдиэ сылдьаллар дии. Уопсайынан бу маннык көстүү хахаларга кыбыстыылаах диэн. Ол аатантан мин өйдөөбүппүнэн Мин 2007 сыллаахха сүөргүлүү көрбүтүм Эдьигээҥҥэ икки бииһирбит бөһүөлэк сылгыта баар диэбиттэрэ һэ. Ону илэ харахпынан көрбүтүм. Оттон билигин аха ол хаҕана ол хаҕана бу биһиги киин да улуустарбытыгар сылгы бөһүөлэккэ киирбэт этэ. Онтон билигин бөһүөлэк барыта чааһынай бас биллии, оттон хайдах да гынар кыаҕыҥ суох. Ол гынан биһиги хайдах атыннык сааһыланаммыт, бу урут өбүгэлэрбит тутан олорбут быраҕыллыбыт сирдэрбитин үрэх бастарыгар төннөн үлэни-хамнаһы ыытыахпытын наада. Онон бу Айсен Сергеевич биир эппитэ, биһиги бу сылгыбыт иитиитин ырыынак балаһыанньатыгар киллэриэхпитин наада дии. Ырыынакка бүгүн киирбэт буолар. Сылгыбыт бэйэтэ элбиир улаатар кыахтаах. Только ити биһиги итини кыайан туһаҕа кыайан таһаара иликпит. Онно үлэлиэхпитин наада диэбит. Чэ мин кылгастык этигит. Биһиги кылгытын буллаха биһи бу бастаан кэпсэтиибитин хаалыырбытыгар хокуон туһунан преамбулатын ааҕаммыт бу биһиги саха норуотун туох диэхпитий төрүт үгэһэ диэн хурулла сылдьар хокуоммутугар ол иһин бу ылгыбытыгар эмиэ аха болҕомто оччо буолуохтаах. Бу Слепцов Валентин Валерий Валерий Савич. Аха, табунщиктар союзтарын халайааччыта, аха, биһиги туохпут арба регламенбытын быһаарсыбакка олоробут Тыл этээччилэргэ 5 мүнүүтэ диэххэ, вопрос биэрээччилэргэ 3 вопрос 3 мүнүүтэ диэххэ. Чэ буоллун. Мария Николаевна, туонна истээччилэр хэптиэти халайааччы эмиэ ол кимни Афанасьев Николай Степанович диэн эттэ хэптиэ. Чэ буолсайына маннык эн ити хөпкө эттин хокун ити биир киһи эмиэ хөпкө эттэ ылгыларбыт деревня дьыллар диэн Бу биһиги сылгыһыттар союзтарын тиридиэхпититтэн үрдэ үрдээҕин мөҕүстүбүт. Билиин да мөхсөөйдүбүт. Мин билиин икки коллективинэ сылгыһыттар ааттарыттан бары улуустар республика сылгыһыттарын ааттарыттан сылга главаҕа, министргэ иккитэ бу кулун тутарга уонна бу муус устарга бу аҕыйах пунктаах сурук тоҕону хуруйан киллэрдибит. Вопрос маннык, ити тоҕо барыта кыаллыбатый? Министр эттэ, былаан туолбат диэн төбөҕө саамай сүрүн көрдөрүүтүн төбө булла. Онтон деловой выход диэн уопсайынан этиллибэт. Биир да министр бу атылаап даҕаныта ананыаҕыттан биир да отчуокка сылгы туһунан отчуот суох. Туолаата сылгыны биһи хаалаатын халайбат буолан хааллыбыт диye. Ол туһунан суруйдубут биһи обращение коллективнай сылгыһыттар ааттарыттан. Вот. Ити тоҕо дие? Тоҕо диэтэххинэ то биһи бу биһиги үлэбитинэн тиийинэн хокуоҥҥа эбии киллэрбиппит сылгы гыны иитэр хокуоҥҥа уонна ити этэ турабыт хуруунан киллэрэ турабыт дьүүргэ баһаалыста болҕомто ылын диэн. Сылгы халаатынан ким да дьарыктаммат билигин чиэһинэйдик билиниэххэ наада. Отдел животноводства диэн дьиҥинэн былыргыттан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр киирэр салаа курдук этэ. Бу үрдэ улахан салаа. Бу улахан сүөһүлэртэн саамай элбэх улахан сүөһүлэртэн сылгы улахан элбэх ахсаана. Хаама элбэх продукцияны биэрэр, эти биэрэр сылгы халаата. Бу манна халайар орган суох. Тыаҕа үргэнимэ диye. Ото ти бэйэбин да үргэнэр курдук үрдээн тыаҕа министриттэн үрдэ хоһан тыллары истибитим диye. Де ол мен ону үргэнэр ханаам суох. 16 сыллаахха биһи үлэбит көмөтүнэн күүһүнэн Ылгыһыттар союзтарын күүстэринэн сокуон уларыйан турар, онно барыта хуруллан турар. Кылгыны дэриэбинэ ииппэппит диэн ыраах сирдэр баһылыахха сирдэри сылгыһыттарга сыһыарыахха, сылгы үрэрдэригэр сыһыарыахха диэн. Онно причинэтэ тугуй, тоҕо былаан туолбатый диэн. Өссө төгүл хатылыыбын. Тыаҕа министртин иһинэн сылгы халаатынан ким да дьарыктаммат. Исписэлиис да суох. Ону осенан бу алдьархай элбэх этиллибитэ. Хуруллан да турар программа курдук 400 коневодческий база диэн хуруллан турар, билин 200 эрэ тутуллан турар. 209 тыһыынча адлы диэн былааҥҥа эмиэ киирэн турар. Ити дьиҥинэн кыра көрдөрүү. Деловой быхаппыт билин биһэн сетте бырыган, өрөспүүбүлүкэ Дьэ бу иэдээн, сылгы бэйэтэ бэйэтигэр сылдьар. Биир да баһылык мин биричиинэтэ этэбин. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэлэрэ, чиновниктар тэйдилэр, олох тэйдилэр. Бу саамай улахан элбэх ахсааннаах Россия сүтэ киһиргиир курдук этэллэр. Биһи хаамай дьэ манна элбэх үөр сылгы баар диэн. Дьэ бугатын дьарык суох үлэбэккэ олороллор. Дьэ бу пандемияны иһибэстээн биһини хата үөрдүлэр быһылаах. Дьэ бу общественниктары бугатын чугаһаппатылар. Олохчу соттулар диye. Отон билим кылгы халаата умнулунна. Кылгы халаата умнуллубута дьиҥинэн бу сэбиэскэй былаас эрэ өссө иннигэ иннигэр умнуллубута. Барыта ити үүт дииллэр туоххан көдьүө үүтү үүт дииллэр. Саха киһитэ эти иһиир. Үүтү буолбата. Оннук. Онон биһиги этэн турабыт Ылгыһыттар союзтара бары хөп диye. Биһи республиканы этинэ хаачыйар кыахтаах. Сүр бырыат, өссө ордук. Ылга этинэн аҥаарда, өйдөөн кэйэн. Деловой выход биһи деловой выходы элбэтэбит, та аҕа тириэрдибит аа диэн суруйан турабыт суругунан министрдэргэ иҥнэргэ. Уонна сылга ахсаана аҕыйах сыл иһинэн даже бу 200 тыһыынча буолуо 300 тыһыынча тириэрдэбит диэн. Онон ити мээнэ бу кэпсээн буолбатах, мин бириэмэм бүттэ буолуо. Онон бу улуустары кытта тыа хаһаайыстыбатын министерствота үллээбэт. Бу программа курдук, былаан курдук уһуллан турар. Ону буллаана биир да мин ыйытан көрөбүн. Улуус баһылыга диэн олох дьарыктаммат. Полномочията суохтуу, үөдээн дуу. Но тыа хаһаайыстыбанын сокуонугар эмиэ суруллан турар. Муниципальнай баһылыктар, то есть салалталар бу программаны ханнык салаһайдарын көрөн олорон бу настольный кинигэ курдук олоххо киллэрсиэхтээхтэр диэн. Онон хомуйуох иһин бу бэйэ-бэйэни кытта алтыһан дьиҥнээх хорудаҕы биэрэр тыа министерство онон дьарыктаммат. Билбэтим. Тугунан дьарыктаналларын эптиэ. Но сылгынан дьарыгырар киһи суох. Сылгынан ол иһин биһи ирдиибит. Бу туһунан салайар уорганна тэрийиэҕин диэн. Биһи окуоҥҥа киллэрбиппит Конституцияҕа киирэн турар. 42 статья Конституциятыгар барыта уһуллаа диэн. Коренной олохтоохтор сахалар диye. Төрүт дьарыкпыт сылгы халаата диэн. Ынах буолбатах өйдөҥ. Ынах хахан аҕа суох. Хахан аҕан биһи баары буоллар төрүт дьарыкпыт ханна эрэ баар диэхпит сөбүтэ. Онон ылгы эрэ хаалбыт. Бу ылгыбытын даҕаны билин эстер бу ылгы билин эстер туруктаах. Кырдьык мин мин саам тухары сылгына дьарыктаммыт киһибин. Кымыһынан эмиэ саам тухары дьарыктанным. Долго баран дьэ куолуһу да элбэҕэ диибин диэн. Биир да тойон советнига суох, бары грамотнай суохтар диye. Били быппаҕа кымыс тииһдебит. Дьэ позор диye. Быппах хантан быппах буорту оҥорор. Өйдөн ацетоуксусная кислота натуральная. Она отравляет людей. Валерий Николаевич, ага. Дьон отравление ылаллар, өйдөөбөттөр. Кете киһиргете буппа оҥоттороллор диye. Но это же вообще мен хата хата диye. Хахалы хахалы эттим, ытан нууччалыы да өйдөөбөттөр, сахалыы даҕаны. Чэ бырастыы гының. Мин хотону толорбоппут, үлэ хуох, салалта хуох кинитимин сылгы халаатыгар. Мария Николаевна, Валерий Мария Саввич, Николаевна, Валерий Саввич, биир икки тыл этиэхпин Аха, тохтооҥ эрэ да. Бу Валерий Саввич, кырдьык бу долгуйарым хаамай хөп дии саныыбын. Конечно, эһиги вопрос туруорар бырааптааххыт уонна эппиэт тылар бырааптааххыт буоллаҕа дии. Онно бу бу сокуоҥҥа барыта уһурулла сылдьар Конституциябытын кытта санатан аастыҥ. Онно бу мин көрөрбүнэн Андрей Михайлович Находкин биһиги сис комитеппыт салайааччыта холбонон олорор. Андрей Михайлович дорооболоруҥ, бу эйиэхэ мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Андрей Михайлович, баһаалыста. Дорообо, Мария Николаевна, коллегам. Норуот хаһыата Кыым, кырдьык үчүгэй сэргэх кэпсэтиилэр биһиги хаһыаппыт нөҥүө тахсаллар. Мария Николаевна инициативатынан. Ити Василий Степанович Винокуровы бу билигин тыл эппит Валерий Саввич Слепцову уонна бу тыл этээри илиитин уунан олорор балаҕаннаах нэһилиэгин баһылыга Степан Иванович Дмитриевы кытта постоянно тэһитимҥэ олоробут. Бу һылгы боппуруоһугар кырдьык ис сүрэхтэриттэн ыалдьар уонна олус күүскэ туруорсар дьоннор. Валерий Саввич соторутаата тоһуруккун туппутум кырдьык эпкэ таан Валерий Саввич. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһигэр сылгы департаменын тэрийиэххэ наада диэн этии бар инстанцияларга тиийбитэ, миэхэ эмиэ кэлбитэ. Манаттан Мария Катя кииригэр хаама эппэтэҕин биһиги Саха Республикатын сылгыны үөрдээн иитии туһунан сокуонунан салаллабыт. Сокуон суруллубут, суураллыбат, хайаан даҕаны сокуоҥҥа сигэниэхтээхпит уонна сокуонунан киирдэхпитинэ барыта күүстээх буолар. Ол иһин буолла диэххэ наада, кырдьык сорох ыстатыйалар билигин холобура туолбакка тураллар, итини бэлиэтиэххэ наада. Ол гынан мин санаабар это биһигини мэлдьи туруорсабыт, сыыйа-баайа киирэн иһиэхтэрэ. Сүрүн биричиинэтэ үбүлээһин сүүрбэ сэттэ госпрограмма баар, онон үбүлээһин итэ тиийбэт барытыгар диэн буолар. Холобура бу төрдүс статья. Государственная поддержка табунного коневодства. Ити самый улахан статья буолла эһэпти. Ити бу бүгүн кэпсэтиибит. Судаарыстыбаттан туох өйөбүлү биһиги ылыахтаахпытый диye. Манна буола бэһис уонна тохсус бу ыстатыйабыт пууннара хитэ туолбакка тураллар. Оттон билиниэхпитин наада. Бэһис пууна буоллаҕына софинансирование строительства коневодческих баз диэн бу икки сыл устата дьэ бу госпрограммабыта кыайан киирбэккэ турар. Хомойуох иһин ити үрдэ улахан боппуруос ити коневодческай база тутуллубат буолла даҕаны дьону стимулируйдаах буоллубут даҕаны та сылгыбыт дьиэ таһыттан арахпат буоллаҕа дии биллэн турар. Үрэх бастарыгар ыраах ирдэргэ еще бай программа үлэлии турбута билигин үп-харчы ситэ тиийбэккэ турар. Уонна организация заготовки мяса лошадей диye баһаам улахан сбыыппыт боппуруоһа. Бу тохсус пуунмут эмиэ төрдүс статьябытыгар баар. Бу эмиэ туолбакка турар бу үһүс сылын билигин иннэ үбүлээһин көрүллүбэт олган баран хүүрбэ ити Николай Степанович эппитин курдук хүүрбэ икки сылтан бу заготовкаҕа хайаан даҕаныттан үп көрүлүөн наада. Уонна бу алтыс статьяҕа эмиэ быһырылла сылдьар продукция табунного коневодства-тан эппит-үүппүт буоллаҕа дии. Сылгыбыт киэнэ. Манна бастакы статья пуунугар үчүгэй быһырылла сылдьар Правительство Республики Саха-Якутия создает условия для заготовки, переработки и реализации продукции табунного коневодства сельскохозяйственных товаропроизводителей и перерабатывающих предприятий в соответствии с законодательством. Бу мантыйбытын күүрдүөхпүтүн наада диэн этиэхпитин. Ото биһи түмэнэтиттэн Мария Николаевна билэҕин бэйэн эмиэ кыттыһан биһи сис комитеппит икки сокуону киллэрдибит уонна Владимир Михайлович Прокопьев экология комитетин кытта бастакыбыт Бу сир кодексыгар уонна сылгыны үөрдээн ити туһунан сокуоммутугар сылгы мэччирэҥин сирэ диэн өйдөбүлү киллэрдибит. Онон бу сокуоммутугар бастакы статьябытыгар бэһис пуунугар эмиэ итинник киирэн биэрдэ. Сылгы мэччирэҥин сирэ сылгыны төгүрүк сыл устата бэйэтин төрөөбүт-үөскээбит эйгэтигэр мэччитэргэ анаан туһаныллар сир учаастактара диэн. Бу перспектива өссө сайдан, сайдан өссө атын сокуон буолуо диэн салгыы сайдыа диэн иннэ кэпсэтии бара турар бу үрдээх улахан стратегическай ис хоһоонноох сокуоҥҥа уларытыы уонна туох традиционный убой диэн билигин ити техрегламент киирбитинэн дьэ сылгыны өлөрүүгэ үрдээх улахан моһоллору көрсөр буоллубут. Онон биһи билигин традиционный кир-кир традиционный убой диэҥҥэ эмиэ сокуоммутугар киллэрэн биэрдибит. Өскөтүн киһи олбуоругар Бэйэтэ туттарыгар өлөрөр буоллаҕына бу көҥүллэнэр диэн. Иннэ контролирующий органнар эмиэ үрдээх күүскэ туруорсуохтарын сөп дии саныыбын. Харгыстайыахтарын сөп. Уонна түмүккэ Ото сылгыга бу Үөһээ Бүлүү холобуругар, Мэҥэ Хаҥалас холобуругар сылгыһыттар ассоциация олус улахан мунньахтар оҥордулар. Онно биһи мин кыттыыны ылбытым. Саҥа механизм наада бу сүөһүгэ били Ил Дархан киллэрбит ынах төбөтүгэр уонна үүккэ курдук сылгыга саҥа механизм наада диэн этиилэр наһаа күүскэ киирэн эрэллэр Мария Николаевна. Итиннэ биһиги болҕомтотун уруохпутун наада тыа хаһаайыстыба министиэристибэтэ ити хайысхаҕа эмиэ мин көрдөхпүнэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрэн эрэллэр. Ити күүрбэт киһилаах бюджет эттэ Николай Степанович онно бэлэмнэнии уже барда. Онон бу механизм бастакы иккис этаптаах, иккис этабы үүрбэт киһилтан ити сылгы этин тутууга эмиэ субсидия көрүллүөҕэ диэн. Вот, уонна Ото ону таһынан Андрей Михайлович санатар буоллахха биһи Дархаммыт иккис нүөмэрдээх укааһы ото тыа хаһаайыстыбатын өйүүр туһунан улахан укаас этэ буолла. Ол укааспыт туоларын туһугар биһиги биһигитини улахан үлэ күүтэр буоллаҕа дии бу Мария бу түмүкпэр биир-икки тылынан өссө түмүктээн иһин бу холобура тыа хаһаайыстыба 10 миллиард 800 мөлүйүөн курдук көрүллэр эбит буоллаҕа госпрограммаҕа. Билигин 5 миллиард 859 мөлүйүөн ол эбэтэр аҥаарыттан ордук сумма уже туох хайы-үйэ туох быһыытынан боломуочуйа быһыытынан улуустарга бэрилиннэ. Вот. Ол аата сыыйа-баайа ити түөр хайысха үлэ баран эрэр диэхэ. Олох туох даҕаны хамсаны барытын министерство эрэ халайар уонна үбэ-хачы кини эрэ тыырар диэн өйдөбүлтэн тахсыахха наада. Билигин боломуочуйа улуустарга баран эрэр. Улуустарга онтон нэһилиэктэргэ тиийэ. Онон дьэ эппиэтинэс улаатар. Аны һылгыһыны һылгыны бэрээдэктээн туһа биһиэхэ манна эмиэ ити бэрээдэктээн улуус сааһа дьылларыттан саҕалаан эптиэ. Манна Сокуоммутугар киирэ сылдьар бу. Бастакы да статьятыгар баар, онно бу кэннигилэригэр эмиэ баар. Собственник владелец лошадей диэн. Билигин барыта сокуоммут барыта иннэ иэҕиллэн бара сылдьар. Холобура буоллаҕына, бу сылгыһыт диэн үрдээх эмиэ көмүскэлэ суох категория баар биһиэхэ. Ол онно буоллаҕына бу уһурулла сылдьар. 14 статьяҕа туох диэн Создавать условия для труда и быта коневодов, обеспечивать охрану их труда, социальные гарантии и оплату труда коневодов-табунщиков в соответствии с законодательством обязаны собственники, владельцы лошадей. Ол эбэтэр биһигинэ типпилигин бу билиҥҥи туругунан судаарыстыбаҕа иэҕиллэрбит хайдах да сатаммат курдук, тоҕо диэки сокуоммутугар маҕаҥҥа харанан сурулла сылдьар сылгыһыттары владелец бу сылгылаах киһи бэйэтэ госгарантиятын барын оҥоруохтаах диэн холобура сүөһүгэ ити тэрээһиннээх хаачыстыбаларга ыанньыксыттары көрөллөрүн истэллэрин хамнастыылларын курдук. Пока ити боппуруос инник турар. Онон туруорсуулар буолаттан салгыы туох этиилээхтин истиэхпит. Баһыыба Мария Николаевна тыл биэрбиккэр. Андрей Михайлович иһи биһи тэрээһиммитин бүтүөр диэри истэргэ буолар олус үчүгэй буолуо этэ. Бу манна этии бөҕө киирээри турар быһыылаах. Билигин мин тылы улуус аха улуустарбытыгар тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу Степан Иванович Дмитриев баһаалыста бааргын да Степан Иванович. Онтон кини кэнниттэн Муомаларга биэриэм тылы. Баһаалыста бэлэмнэниҥ. Степан Иванович, бааргын да? Аха. Сөпчөр Степан Иванович хойутуу холбоноору гынна быһылаах администрация Момского улууса диэн баар. Баһаалыста бэҕэтин билсиһиннэриҥ уонна холбоноҥҥут биһиэхэ этиигитин киллэрэҥ дуу, вопрос биэрэҕит дуу, баһаалыста. Мария Николаевна, Мария Николаевна, иһиллэр да? Степан Иванович, здравствуйте. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн тобуһулгу боппуруоһун ити мин иннибэр эппит табаарыстар сөпкө бэлиэтиллэр. Бугунан баран бу хайа хонуктааҕыты ити боппуруоһу мин таарыйан эһиэхэ барыгытыгар ыыппытым бу сылгы дэриэбинэҕэ сылдьар буолан оҕоҕор уо кутталлаах уонна холобура былыргы хоппуостар курдук ким даҕаны ыраах сирдэргэ таһаарбат диэн боппуруоһу көтөхпүтүм. Ити киһи барыта мин эрэ буолбатах, дьон барыта билэр боппуруоһа. Ол гынан баран мин санаабар ити сөпкө хаҕалаатыгыт, дьиҥинэн аллараттан этиилэри истиэххэ наада. Аллараттан тоҕо диэтэххинэ биһиги үөһэ алалта иһин биир кооперация диэҕи, ол кооперация диэни биһи бэркэ билэбит уонна Ону тэрийээччилэр именно бу нэһилиэк баһылыктара буолабыт. Манна дьиҥинэн төһө нэһилиэк баһылыга кыттарын кыттыбатын билбэппин. Дьиҥинэн сэбиэскэйдии эттэххэ, нэһилиэк баһылыга былыргы сопхуос отделениетын управляющайын уонна сэбиэт председателлэрин холбуу тутан үлэлиир эбит буоллар, бу үлэ-хамнас барыа этэ. Тоҕо диэтэххинэ, министиэристибэ даҕаны халалта да билбэт, именно нэһилиэккэ сылгы ынах онно баар. Ол аата именно биһи нэһилиэктэр таҕыстахпытына, биһи этиибит иһиллэр буоллаҕына, олоххо киллэрдэхпитинэ үлэ барар. Онон Ити боломуочуйаны улуустарга биэриэхтэрэ диэн этэллэр дии эһигиттэн. Биир. Иккиһинэн буоллаҕына, үбүлээһин эмиэ урут даҕаны баар этэ. Оҕунан баран үбүлээһин эмиэ сөпкө билиэххэ наада. Дьоҥҥо хаччы тиийиэхтээх, окунан баран ол тиийиитэ буола чахчы уонна чуоккай буолуохтаах. Ону буола сылгы халаатыгар биһиэхэ урут көмө суох буолбатах. Күрдээх көмөнү оҥоро сылдьыбыттара. Мин сельхозтар бүөһүн бырыһаннаах уоһа биэрэ сылдьыбыттара, бүөһүн бырыһанан үс сылга төлөппүттэрэ. Итинник эмиэ бааллар этэ. Онтон бу биһи Үөһээ Бүлүү улууһа кыстыыр убаһаҕа 2007-8 сылларга кыстыыр убаһаҕа үстүү тыһыынчаны биэрэн турар Үөһээ Бүлүү дьаһалтата. Итаата кыстыыр убаһаҕа диэн улаата ол кэмнэргэ от сыаната туох этэ? 3 тыһыынча этэ. Улаата кыстыыр ото. Үөһээ Бүлүүгэ итиннэ икки сылга 2 тыһыынчаттахха сылгы убаһа эбии кыстаабыта, ол түмүгэр сылгы элбээбитэ. Онтон сельхоз буоллаҕына эмиэ биэрэр гынан баран за живой переплод диэн биэрэр. Холобура оччуокка мин оччо баһалаахпын диэтилэр да оччо хаччы бара турар. Оннук буоллаҕына эфигэ суох буолар. Дьон хаччылаах кини. Онон баран эфигэ суох буолар. Онон буоллаҕына мин ити дьон барыта бары хөп мин да этэбин ити эппит дьон бары хөп Ол гынан баран билигин дьэ пандемия буолла, ити омега-3 диэни, 2 диэни то баһаҕа баар диибит, ити тылгар этэбит. Учуонайдарбыт этэллэр. Былырыын ити мин табаарыһым Леонид Николаевич Владимиров баара ду, уһуҕа ду манна Япония атахха сылдьыбыта. Именно бу сылгы этин батырыыга, убаһа этин батырыыга. Окунан баран түмүгэ тоҕо эрэ иһиллибэт. Ол ата холобура билигин убаһа ыаната 35 төрдүөн тыһыынча эрэ турар. Бу кыра баайы ыана. Бу Янискаттан Михаил Петрович Неустроев кытталар. А, бу 35 төрдүөн тыһыынча диэн бу холобура кыра бааһыана бу ыанаҕа эн сылгыны хайдах элбэтаххын. Онто ити кымыс боппуруоһугар эмиэ биһи кымыс диэн учуонай барыта хаҥарар, киһи барыта хаҥарар, хаҥа халалта барыта хаҥарар. Үөһээ Бүлүү улууһугар Балаҕаннаах эрэ оскуолатыгар биэриллэр. Бу биэры былырыын былырыыҥҥыттан хаҕалаан бу син балай да уһуннук ыыр буоллулар. Просто били мэччирэктэн тутулуктаах уонна кыһын эмиэ ыыр баҕалаахтар оттон бу пандемия кэмигэр кымыс туһалааҕа биллэр. Биһичэ учуонай буоллун, халалта буоллун, тылбытыгар кымыс баар ума дьыалаҕа суох. Дьыалаҕа балаҕаннаахха эрэ баар үөһэ булууллар. Онон биһиги аҥаардас куолулуур курдук хаҥарабыт гынан бар биһи тугу эрэ оҥорон баран хай этэбит септе. Ону именно бу Айсен Сергеевич эмиэ бу 35 тыһыынчаны эмиэ дьоҥҥо биэрдэ. Ровно оннук эп. Дьоҥҥо хаччы тиийиэхтээх ол. 3 тыһыынча төбөҕө бериллэр, дьоҥҥо бериллэр. Бу дьоҥҥо 35 тыһыынча бериллэр. Дьоҥҥо хаччы тиийдэҕинэ биирдэ хамсааһын барыаҕа эпти. Онно ол иһин маны этэн тураммын ити бу нааһа ууннук эппэппин туох Дэриэбинэттэн холобура билигин чэ 2024 сылга дылы 200 бааза тутабыт дииллэр. Хаччы үбүлүүллэр. Ону барыта ким ыларый? Ону барыта О, Степан Иванович бу ханна ыйытан хаалла? Чэйиҥ Аха. Мария Николаевна, хаҥарбатах киһи тылы биэрэр. Тохтор, тохтор бу Степан Иванович. Степан Иванович, баһаалыста. Туо ону буоллаҕына миэхэ бар бу эриэннэр быһаҥ эһэллэр, онон буоллаҕа туох диэн. Ити бааһынай хаһаайыстыбалара, конечно, бэриллэрэ үчүгэй. Окунан баран ол бааһынайдар ханнык даҕаны кэтэх ылгыны холбооботтор. Бээлэрин эрэ көрүннүлэр. Онон мин санаабар бу кэтэх иккилии-үстүү биэлээх кырдьаҕас дьоннор, эдэр дьоннор буоллуннар. Олор олору кытыаран бу дэриэбинэ биир көс иһигэр-таһыгар бааза тутан онно һылгыны көрүөххэ сөп. Мин да бэйэм кыттыһым этэ. Холобур сөпсөһөр дьоммун кытары. Уонна ол сайын кыһыны быһа интернат оҕотун курдук ыстаабыт эдэр һылгылары үрэх баһар таһаарыахха сөп. Ол таһаарар буоллубут даҕаны холобура ити улахан атыыр үөрдэрин иэн таһаарыахпыт үһэ эмиэ. Оччоҕуна үрэх бастарын эрдэ өттөөн иҥиннээн холобура холобу ити кыстаан кэллэхтэринэ хайылаан кэллэхтэринэ тотон уойан кэлиэхтэрэ диэп. Ити Айсен Сергеев сөпкө билиэтээбит. Ол биһиги куорат мусорын уонна ол дэриэбинэ хуолун кирэн хайаан ону биһиги сылгыны аһыннарбаппыт септи. Онон чэ бу элбэх бириэмэни ылбат наадаттан биһиги темабыт инник буолуохтаах. Хас биирдии киһи бэйэтэ колокольниттан хаҕаран сөп, угунан баран сыалан биһиги өйдүүр буоллахпытына кэтэх сылгыны туһунан көрөн хаччыны харыһыйбакка онно дьоннор кыттыһаннар сорох нэһилиэккэ баар үстүү да база баар буолуон сөп. Утарыытыгар хаччы элбэх курдук буолуоҕа, окунан бар перспективитигэр олох туһалаах буолуоҕа. Итин түмүкпэр ити баһаар барыыта барыта онтон эпти. Үрэх бастары өттөмбөттөр эпти. Сэтиэнэх бололлор, онно умайаллар. Онтон быһылганы таһар эмэчитэ буоллар күһүн өттөөн иҥиннээн иһин элбэх тугу ылыахпытын наада. Бу ити кымыс боппуруоһугар эмиэ хайдах эрэ тылга хаалбакка эрэ бу конкретно балаҕаннаах оскуолатын өйөөн хэпти. Дьоннор ордурҕаатыннар, дьоннор күнүүлээтиннэр хэпти. Бар бэт да былдьастыннар, оччоно хамсааһын бырыды хэпти. Уонна биһиги хас сылтан биһиги бу күбэчэх буолан эрэ хыгыламмыппыт. Ыыбыт ыыбыт диэн манна күн аайы дакылааттыыбыт, ким да түктүбэт эпти. Атын да улуустарга кымыс ыылларын билбэтим эпти. Арай ити мин биир дойдулаахпыт Павел Васильев куоракка дьарыктанан билэбит. Кэмиэти килбит. Степан Иванович, бу балаҕаннаах оскуолаҕыт агрошкола дуо? Егор Афанасьевич баарын хаҕына агрошкола диэн статуһун биэрбиттэрэ гынан баран малокомплектнай диэн үбүлээбэттэр. Малокомплектнай диэн үбүлээбэттэр. Үбүлээбэттэр. А так буола агрошкола бу буоллаҕа диэп. Онно Егор Афанасьевич өйөөбүтэ уонна бу биһиэхэ оскуолаҕа МТЗ тракторы босхо биэрбитэ. Уонна өссө штаты көрдөрө сылдьыбыта. Кунан бу министерство Үөрэх министерствота өйөөбөт диэн буолар оччоҕуна да? Өйөөбөтө, потому что малокомплектнай оскуолаларга үбүлээһин суох. Бу ким үлэлиир ылыахтаах диэн Оннук. Оҥорор Үлэлииргэ бэриллэр. Уонна аатыгар эрэ барыларыгар биэн анньан биэр олор отчуоттуу Комплектнайыттан тутулуга суох дии. Өйдөөтүбүт. Комплектнай тутулуга. Үлэлиир оскуола өйүнүөхтээх. Оннук өйдөөтүбүт аха. Уонна башы үп башы үөһэттэн хонтуруоланан хайаан игиннээн чопчуланыан дьоҥҥо туһа туһалаах буолар. Өйдөөтүбүт аха. Бу аха. Бу Иннокентий Ильин диэн тыл этиэн ыксыыр тутуох наһаа бу киирэн тылын өһүн тиэрдиэн баҕарарчы 5 мүнүүтэ этиигитигэр эбэтэр вопрос буоллаҕына 3 мүнүүтэ. Ата передача бүтүө диэн ыксыыбын баара хуоҕа. Экзамен олох ото экзамен. Уонна төгүл суох кыттыылаахтара. Мин хэттэ испэр оҕонньорбун. Ону баран эдэр сылгы, 15 сылтан сылгыннан дьарыктаммытым. Ити аҕыйах сыл да буоллар икки сүрүн проблемаҕа мин иҥинним. Бу, конечно, эппит дьоннор этэллэрэ барыта киһи сөбүлэһэр уонна баран биһиги маннык эбит. Хахабыт сылгыта статуһа уоҕа эбит. Хокуонунан ханан незакрепленный. Ага. Хотя биһиги республикабыт гербатыгар сылгы уруһуйданан турар, уонна баран сылгыга үчүгэй суолтаны биэрбэккэ сылдьабыт. Маннык случай. Биһиэхэ Якутскайга дылы федеральнай суол баар, 656 километр уһуннаах. Ол тухары биир да дорожный знак суох ынахха, сүөһүгэ уонна сылгыга, ону ааһан кыыл табаларга, куобахтарга переход суох. Мин Европаҕа икки төгүл сылдьыбытым. 14 сыллаахха Венгриянан, Германиянан, Западнай Франциянан, сүүрбэ сыллаахха Хаҥа дьылы Франция албытым, Гамбурга сылдьыбытым, Дрездеҥҥэ сылдьыбытым. Ити дойдулар суолларын иистэринэн айаннаабытым. Ол тухары барыта күрүө-хаһаа, туох-толох үчүгэй баҕайы барыта үүнэр үүнээйилэри олору хомуйаллар, олору аһаталлар. Кинилэр кэннэрэ били туохтара ичигэс буолан гынара буолуо. Онон утара аһаталлар. Климаттара ичигэс буолан. Ону биһиэхэ тоҕо этэбин диэри. Ити трассалар федеральный федеральный уоллар буоллаҕа кинилэргэ даҕаны. Переходтаахтар таба айаннаатын диэн Кыылай улахан баҕайы түөттүү движениелаах уулуссаларга үөһэннэн переход оҥороллор. Ол төһө таба табааһарын билбэтим. Оны баран биһиэхэ ити федераллар федеральный суоллар бытыр хитинник тутуу биир да суох. Ити тоҕо суоҕа? Мин ЯГУну бүтэрбитим, строительнайы, Иркутскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбитим. Һин тутууга үлэлээбитим. Уонна баран ити федеральный суол тутуутугар биһиги ити ити проекторга ити координаттары заложи гыммаппыт. Ол иһин федеральный суол тутуутугар бир да туоруур баардар да барахсаттар ол биһиги да знак туруораммыт ол кинилэр ахсаанынан элбэхтик буллахпыт дии. Кыппыакка дии саныыбын. Иккис момент буоллаҕына тоҕо статуһа уох диэтибит сылгы. Сылгыны наҕы бу Степан Иванович эттэ дэриэбинэттэн таһаарыахха эҥин диэн. Киһи баарын тухары сылгы, ынах, сүөһү барыта киһини кытта сылдьыаҕа. Тыа иһигэр иһиммит дэриэбинэ кытыытыгар баар буолуохтара. Ити өйдөнөр дьыала. Онон буоллаҕына билигин холобура массыына, техника сылгыны түннэри көттөҕүнэ буруйдаах сылгыһыт буолар. Биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ үстүү-түөртүү случай баар, онно иһин иллээхтик-эйэлээхтик аҕа дьонун быһыытынан этэҥҥэ арахсыбыттара, ону үҥсүһэр дьоннор эмиэ бааллар, техникаларын туохтатаат. Онон, онон буола биһи сылгыбытыгар итинник курдук хокуонунан узаконигынан көмүскүүр курдук, ол иһигэр сылгыһыттары көмүскүүр курдук хокуону оҥорор киһи Мария Николаевна бэп буолуо этэ. Сейчас спасибо за внимание, өссө тиэмэтэ да атыттар кэпсиэхтэрэ диэммин. Баһыыба, наһаа үчүгэй тиийэр буоллулар. Чэйиҥ эрэ, баһаалыста бу улуустарбытын истиэхпитин наһаа баҕарабыт. Верхоянскай улуус, баһаалыста, холбоноҕут да. Үтүө күннэр, Мария Николаевна. Дьааҥы улууһа сылгытынан аатырбыт улуус. Иннигин онтон быйыгы улуус дьаһалтата, нэһилиэктэр кэнники кэмнэргэ үрдээх улахан болҕомтобутун уурабыт. Но ити этиллибитин курдук сылгыны үөрдээн иитиигэ, табууннан иитиигэ, онтон государственная поддержка күүстээх наада дии саныыбын. Ити Айсен Сергеевич бэлиэтээбитин курдук мин эмиэ сылгы сүөһү бөөлө ыйыгар сыылка быаска сапсылла сылдьартан наһаа кыбыстабын. Ити мээнэҕэ буолбатах. Холобур ити сылгыны биирдиилээн дьон ииттэллэр, лично подсобное хаһаайыстыбалар. Ол сылгы биэрдэхтэринэ барыа уох. Ол иһин ити бөөлөххө тутан олороллор. Онтуолара буллаҕына эмиэ төрүөхтэрэ мөлтөх, этин хаачыстыбата мөлтөх. Биир бириэмэҕэ онтон бу биэҕэ биэ төбөтүгэр онтон сүрдээх үчүгэйдик субсидия бэриллэ сылдьыбыттара сылгыһыттар бэйэлэрэ ол хаҕана сыанатын сөпсөһүөр этэ. Ол иһин сылгыһыттар бэйэлэрэ батыһа дьоннор кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннортон сылгыларын хомуйан үөртэринэн табылынна конечно субсидиялаарлар оннук тэринэллэр этэ. Ону мин санаабар билигин бу механизм эмиэ ол аата финансовай өттүн олор көрөн холобур бу сылгыһыт үөрдээн иитэригэр себестоимоһын холобур чэпчэтэркинэ оттон государствоттан үөрдээн иитиигэ субсидия көрүллэрэ буолла диэн достойнай аатыгар эрэ буолбакка уонна онтон бу кэнники ыалларга үрдээх үчүгэй программа үлэлииллибитэ сылгы баазаларын тутуу диэн хомуйар иһин бу тохтоон турбут икки сыла буолла маны өргүтүөххэ наада Тоҕо диэтэххэ, оттон бу биһиги улууспутугар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанарга арыый более эффективнэй уонна экономически выгоднай үчүгэйдик сылгы буолар. Иннэн болҕомтону ууруохха дии саныыбын. Уонна оттон бу ити этэн ааһарбытым субсидияны биэриэххэ дии саныыбын сылгы төбөтүгэр улаатыннарыахха то есть. Уонна оттон биһиги дьааҥыбыт боруодата Саха эригэр эрэ буолбакка, урут Россия Республика барыта биллэр этэ. Бу кэнники кэмнэргэ сылгыны үөрдээн да иитии, биирдиилээн да иитии хаһаайыстыбалар үрдээҕин сэҥээрэллэр. Ол кэннэ транспортнай ороскуотун кыаммат буоланнан ыйыталаа-ыйыталаа төннөн хаалаллар. Онон эмиэ тутун бу правительство бэйэтигэр эмиэ программалынан Минсельхозка субсидия бу именно транспортировкаҕа кииннээн тиэйиигэ онтон субсидия көрөллөрө буолла дии. Бу. Уонна онтон быйыгы улууспутар онтон уонтан тахса тыһыынча сылгы сүөһү үһүйбэтин үһүйбэрэ диэтэх омуннаан булуоҕа. Турар этэ билигин баара уоҕа кэнники ыалларга хэттэ тыһыынча хэттэ тыһыынча сүүһү кыстатабыт. Онтон сүрүн проблемата аһылык суох, кормовой базабыт. Оттон былырыыҥҥыттан иллэрээ алтан Минсельхоһу кытта үлэлэһэммит аҕыйах хардыыны оҥордубут. Былырыын онтон бастакы пробнай советская власть эстибитин эбии ыһан көрдүбүт. Үрдээчи үүнэрибит Янишка уонна Минсельхозка мэтинэн ону түгэннэн туранан махтанабын. Быйыл ити улахан сыырларбытыгар эмиэ научнай үлэни ыытан эрэллэр. Ол холобур түбүктээх буоллаҕына биһиги сылгы төбөтүн аччыгыйа 15 улааттан бэтиэнчэ холобур бу аҕыйах ылыйынан тиэрдиэхпитин сөп диэн. Иннигинэн холобур бу хоту сиргэ кормовой базаны тэринэргэ ити субсидия көрөн на улучшение, повышение плодородности диэн программаларга үп көрөн көрөллөрө буолла диэн уонна онтон биһиги ыытыллар Минсельхоз иһинэн ыытыллар граннарга киисээрим холобур 200 гааттанан оттон дьааҥы иһигэр хоту сирдэргэ 200 гаа суох онон биэхэ анаан холобур манныга эмиэ условия холобур күүтбэ гаду бион гаду биитэ буолланта биһигинэн дьарыктаныа Оннонтон этэн аһардым милиартивнай үлэлэргэ үп-харчы билигин олох сыра кырыымчык баар курдук, ол кэннэ туттаары гыннаҕына суох курдук. Онтон бу эмиэ көрөн бу сүөһүнү элбэхтик иитэр хотугу улуустарга онтон субсидияны көрөн бу сирдэри тупсаран хэбэскэ былаасанан онтон ходуһаннан үс түөт улахан тэрилтэ специализированнай тэрилтэлэр дьарыктанааччылар. Билигин буллаҕына тон кэтэх хаһаайыстыбаҥҥа тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларда кыахтара биллэр. Ити ити уонна онтон бу сүөһүнү үөрдээн иитэргэ онто кадр наада диэханыбын. Онон бу урукку сылларга хаста да көтөҕүллэ сылдьыбыта табунчиктары хамнастыаха диэн. Онтон эмиэ төннөн кэлэрбит буолла предприимчивэй дьоно ханна баҕара бааллар, оҕуруу да хоту даҕаны, ону холобур хамнастанаары дьону үллээх оҥороору мин анаабар табунна коневостонна дьарыктаныахтара этэ. Уонна оттон бу переработка, заготовка боппуруогар тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Кирдик бу заготовительный сыана кыра буолан кэтэх хаһаайыстыбалар туттарбаттар. Биэхи икки улахан үчүгэй хаһаайыстыба баар. Бу тыа хаһаайыстыбатын продукциятын астааһыннар кинилэр лабораторнай фестиваллара суох. Манна же министерство предпринимательства представителя баар. Кинилэргэ анаан бу бырыана уох заготовительнай компанияны ыыталларыгар кредит суута да биэрэллэрэ буоллантан бэрт буолуо этэ дии. Или же урукку кэмнэр курдук эт заготовкатынан дьарыктанар тэрилтэлэргэ субсидия көрүллэрэ буолла ханнык эрэ бырыһыана дии. Уонна оттон бу хоту дойдуга промышленность күүскэ киирэн эрэр. Холобур бу таба халаатыгар кыра да буоллар сокуонунан көмүскэллээхтэр, көмүскэллээхтэр. Биһиги сылгыһыттарбыт уонна сылгыбыт сылдьар мэччирэҥнэрэ көмүскэллэрэ суох. Онон мин бу Ил Түмэн тэн көрдөһүөм этэ, манна законодательно этнологическай экспертизаны промышленниктар бу сир баайдаахиддарын освоигинэллэригэр обязательно порядке баралларыгар уонна бу тыа сиригэр көмөлөһөллөрүгэр тон хокуон баара буолла дии. Оттон өссө төгүл тохтоон тоһоҕолоон этиэхпин баарабын кини бу бөөлөк иһигэр сүөһү сылгы сүөһү онтон урут баар буоллаҕына куоҕан халайааччы диэн ааттанар этэ билигин онто кэтэх киһиттэн биһиги улуус баһылыктара даҕаны нэһилиэк баһылыктараны күүс өттүнэн кыайан түмэр кыахпыт суох. Онон бу Айсен Сергеевич эмиэтэн аһарбыт туох диэн холобур рынок сылгы сүөһү иитиитин рынокка киллэриэххэ диэн. Ити рыночный механизмнары киллэрдэхпитинэ биһиги бу хаханаха диэхпит уонна бу сылгы сүөбүтүн сайыннараммыт дьоммутун дохуоттаамыры. А так кистэл буолбатах, кэтэх хаһаайыстыбалар сылгылара муор-туор буолан бүтүүлэрэ элбэх. Ону даже ону билиммэттэр, биллэрбэттэр уонна онтон курдук химилийэн хаалаллар. Онон бу хаамай-хаамай бириэмэтигэр сөптөөх төгүрүк остуол тэрилиннэ диэн уонна онтон бу сокуон ылыллыаҕа диэри онтон дөрүн-дөрүн эмиэ маннык мустан кэпсэтиэхэйин бу онтон улуус баһылыктара наадыйбаттар диэҥҥэ онтон мин сөпсөспөппүн ити испиэҕинэн бэйэҕит эттигит элбэх улуус баһылыктара суруктарбыттара ол аата бу проблема баар диэн мин ааҕабын байбалык Ото бу олус үчүгэй этиилэр буоллар бу хокуон өттүнэн кырдьык биһиги гербабытыгар ити кими Ильин эппитин курдук гербабытыгар руһуйдаммыт буоллун уонна бу биһиэхэ. Хоту Арктика улууһугар кытта тэнийэ хайдар кыахтаах эрээри бу көмө хитэтэ суох диэн. Уонна бу этнологическай экспертиза туһунан олус үчүгэй этии киирдэ дии саныыбын. Онто да суох кырыымчык хирдээх-уоттаах хоту улуустарыгар бу промышленнай тэрилтэлэр киирэллэригэр, конечно, кинилэр бу нэһилиэнньэни кытта ити аҕыйах ахсааннаах норуоттар эрэ общиналар эрэ сирдэригэр киирдэхтэринэ ол экспертиза барыллар диэн отто бу биһиэхэ сылгыбытыгар эмиэ оннук наада эбит диэн буолла сөп махтал так оччоҕуна халгыы айанныыбыт Николай Степанович уонна Максим Михайлович бааргыт ини биһи бу төгүрүк остуолбут чэрчитинэн боппуруос бөҕө киирэн эрэр, этии бөҕө киирэн эрэр. Ону кыаллар буоллаҕына, кэпсэтиибит түмүгэр эһиги бу боппуруостарга хоруйдуургут уонна этиилэргэ сыһыаҥҥытын биллэрэргит буоллар үчүгэй буолуо этэ. Так, биһиэхэ ото билигин бу эттилэр махталгытын тиэрдэбит Енисхаларга Михаил Петрович Неустроев холбоноору олорор. Баһаалыста, Михаил Петрович. Үчүгэй баҕайы эһиэхэ махтал тыллары иһиттибит Бирхайаан улууһуттан. Мария Николаевна үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн остуол кыттыылаахтара. Биһиги самаан сайыммыт кэлэн барахсан үчүгэй баҕайы күннэр-дьыллар туран эрэллэр. Билигин онто сылгы кыстыгы таххан эрэйи көрөн күөххэ үктэннэ. Мин тохтуом этэ бастаһан туран деловой выход 57% саамай улахана биһиэхэ Саха сиригэр 60% буолар. Ити хоромньута сылга 1 миллиард 200 мөлүйүөн. Ону бу деловой выход ити технологияттан, тэрээһинтэн улахан тутулуктааҕа биллэр. Ол гынан баран, ол онно биир улахан харгыс ыарыы буолар. Мин элбэхтик хаһыакка суруйдум, радио кэпсээтим, телевидение кэпсээтим, биһиэхэ самонадежный аборт, пневмония, хабырҕаһыт диэн ыарыылар бааллар. Хомойуох иһин, бу ыарыылар утары былааннаах үлэ барбат Саха сиригэр. Биһиги ити институттар бу диэн маарын боппуруос уонна ити махталыгын бааллар ол быыһыгар киритикэлэхтэрин да баҕаллар быһыылаах. Үлэлэбит. Биһиги Россияҕа маҥнайгыдан бу вакциналары самолетка, халҕаһыкка уонна сахабохтусуктуул диэн ити били сылгыһыт үксэ туттар, ырыган ырыганнаабыт сылгыһыт туттар эми оҥороммут дьоҥҥо тарҕата олоробут. Ол гынан баран бу препараттар кыайан дьоҥҥо тиийбэттэр, тоҕо диэтэххэ да биһи билэбит. Тыа хаһаайыстыбата барса суохала Онон биһиги элбэх уруһуйдубут. Манна ити государственное регулирование диэн баар. Ыарыы тарҕаммытыгар боростуой сылгыһыт эбэтэр хаһаайыстыба буруйа суох. Манна көмөлөһүөхтээх республика правительство. Онно биһиги элбэх суругуруйуппут, кэнники урукпут Ил Дархан сурукка резолюция суруйан турар бу вакциналары ыларга министерство уонна департамент ветеринарии заказта оҥорун диэн. Хомойуох иһин, бэс ыйа бүтэн эрэр, онно туох даҕаны реакция биллибэт, бары этэллэр дьэ быһаарыахпыт дииллэр. Онтон бу ыйынан быһаарыллыбатаҕына биһиги ити вакцинаны оҥорор кыахпыт суох. Бу вакцинаттан быыраттан билигин хоромньу ылбыт Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү улуустарыгар самонадежный обор туран эмиэ 15 сыллаах курдук деловой выход 22% буолар туруктаах табаарыстар. 22% деловой выход баар буоллаҕына сылгынан дьарыктанар наада суох. 57% буоллаҕына эмиэ сылгынан дьарыктанар туһата суоҕун дакаастанан турар. Туһалаах буоллаҕына, сылгыттан биһи продукция ылыахпытын баҕарар буоллахпытына, аччыгый эһэттэ обырыһан буолуохтаах. Онон мин ити боппуруоһум министерствоҕа туһаайыллар уонна департамент ветеринарии ити боппуруоһу хаһан Ил Дархаммыт резолюцията биэрбит сорудаҕа хаһан туолуоҕай диэн. Иккис боппуруос кымыс. Кымыска элбэх киһи эттэ, кымыһы биһит оҥорбоппутуй тоҕо суоҕуй диэн. Итиннэ биһиги институппут аан маҥнай быйыл заквасканы оҥороммут кэккэ хаһаайыстыбаларга биэрдибит. Билигин ол хаһаайыстыбалар биһиги биэрбит микробтарбытынан, закваскабытынан кымыс оҥоро сылдьаллар. Бу кымыс оҥоһуутугар министерствоҕа былаан баар буолуохтаах. Итини вопрос министерствоҕа. Хомойуох иһин, оннук былаан суох. Уонна правительствоҕа, депутаттарга, министерствоҕа эмиэ этии кымыһы оҥорооччуларга эбэһээт субсидия баар буолуохтаах. Кымыс оҥоһуута курдук түбүктээх үлэ сылгыга мин санаабар суоҕа буолуо. Ону бары билэҕит. Үһүс боппуруос экспорт диэни таарыйдыгыт. Экспортка биһиги деловой быыхапыт биэһэттэ быыһан буоллаҕына толкуйдуур да кыахпыт суох. Туохпутун атыылыахпытый? Онтон уонна биһи бу ыарыылары суох оҥордохпутуна экспортка биирдэ тахсыахпыт. Ким даҕаны ыарыылаах ылгыны истэ-истэ, билэ-билэ атылаһыахтара суоҕа. Уонна үһүс боппуруос бу, бу экспортка мин этиэм этэ, экспортынан наһаа үлүһүйүмүөххэйин. Биһи бастатан туран бэйэбит норуоппут үчүгэй хаһаайыстыбалаах сылгы этин сиэхтээх. Итинник мин кылгас этиилэрим уонна боппуруостарым уонна этиилэрим. Көрө Михаил Петрович биһиги Этиэххин сөп. Ага. Михаил Петрович, мен бу биир вопростаахпын бу биһиэхэ окуоҥҥа киирбит преамбулабытыгар этиллибит бу туох диэн баар дии бу значит, а также сохранение лошадей якутской мегежекской и приленской породы. Мегежекская порода вот дьылҕата уонна туруга хайдаҕый Михаил Петрович? Мегежекскэй боруода дьылҕатын уонна дьылҕатын уонна тугун Григорий Васильевич сибээскэ баар. Онон коллегам үлэтин быһа түһэн билэрин билэбин гынан баран Григорий Васильевиһы истиҥ ээ. Чэ, Григорий Васильевич холбоноҕун да баһаалыста кылгастык оччоҕуна. Григорий Васильевич, здравствуйте. Ага. Истэбит. Так, ага. Иһиллэр да? Иһиллэр. Дорооболорун үчүгэй баҕайы кэпсэтии буола турар. Ол гынан отто ти Мегажек. Мегажегы ииттигит баты да? Оннук. Мегажек уонна ти өрүс хочотун бородалара диэн оттон биһи дьоммут манна оттон хорох дьоннор этээчилэр бу хака сылгыта буолбата иин оннук маннык диэн ол гынан ити бородаларынан биһи дьоммут биһи биһи көлүөнэ дьоно бэрт уһуннук дьарыктаммыт дьарыктара кинилэр дьарыктанан таһаарбыт бородалара буолаллар холобура өрүс хочотун сылгыта диэн бу дьаам сылгытыттан саҕаттан үөскээбит сылгы оттон Мэгэдьэк сылгыта диэн бу Мэгэдьэк нэһилиэгин дьонноро бэйэлэр олох тэнитэргэ да билиин киэн туттуохтарын наада диэн эттэ. Кинилэр бу таһаҕас таһалларыгар Бодойботто Бодойбоҕо аһылык дьиэлэригэр көмүсчүттэргэ эргинэллэригэр анаан иитиллибит ииппит таһаарбыт боруодалара. Ити боруодалар билигин биллэн турар туох туруктара аһары киһи хайҕанар дьыалата буолбатах, ахсааннара аҕыйах. Уонна оттон любой аҕыйах ахсааннаах боруода курдук уонна атын боруодаттан үөскээбит боруода буоларын быһыытынан симэлийэн иһэллэрэ бу саха саха сылгытын хаана эбии киирэн иһэрэ ол биллэр зоотехния олох биллэр дьыала эптэ. Ол иһин буоллаҕына биһи бу иллэрээ сылтан былаан племенной былааҥҥа диэн анаан этии киллэрбитим мин бу туохтары өрүс хочотун сылгытыгар Орловскай рысаактар хааннарын аҕаламмыт өссө кутан эбэн эбэн биэриэхэйин кутан биэриэхэйин диэн Мэгэдьэк сылгытыгар буолана бу тяжеловоз хаанын килэрэн кутуохайын диэн ол быһыытынан буоллана ти сылгылар бородалар атыырдар кэлбиттэрэ онон отто бу билигин кинилэр эһиилгэттэн ылата ити бу селекционнай үлэҕэ, племенной үлэҕэ кыттан киирэн барыахтара, оччоҕо биһиэхэ итинник хааннаах сылгылар үөскүөхтэрэ. Онно оттон этиэххэ наада, олор бастакы кэмнэригэр туохтара тулуурдара оттон мөлтөһүөр буолуо. Ол гынан боруоданы буолана киһи бу биир күннээх дьыала буолбатах, биир да көлүөнэ холобура дьон иһин биир иитэннэр ыала көлүөнэ этэ уонча сүүрбэччэ сылы быһа ииттэххинэ эрэ биирдэ түмүгүн ылыаххын сөп. Ол иһин буолана биһитини кэнэҕэскигэ диэн анаан ити саҕалааһыны ыытан эрэбит. Ол гынан баан бу сылгылар дьэ биллэн турар бу биһиэхэ тон уруккаттан баар бородуларбыт уонна сайдыахтара диэн биһи эрэнэбит. Ити холобура итинник ньымалары туһанаммыт биһити ылгылары ахсааннарын дэбиэхпит уонна оттон сабыдыалларын бэйэлэригэр борода быһыытынан сайдыыларыгар эмиэ оттон ити хардыылар оҥоһулуннулар. Кылгастык итинник. Сөп, баһыыба Григорий Васильевич. Ото бу порода туһунан кэпсэтии буолла даҕаны, бу Саха агроплем тэрилтэ салайааччыта Алексей Дмитриевич Жирков холбонон олорор буолуохтаах. Баһаалыста, так, Алексей Дмитриевич, бааргыт то, холбоноҕут то? Алексей Дмитриевич туохха барбыта? Мунньахха барбыта Минсельхозка. Биһиги бу отдел үлэһиттэрэ баарбыт. Боппуруоска эппиэттиэхпитин сөп. Бэҕин баһаалыста билиһиннэрэҕин доо. Мин Мартынов Михаил Николаевич сиэммин зоотехникпын Саха агроплемҥа. Так, ото бу Михаил Петрович бастаан онтон бу Григорий Васильевич иин этиилэриттэн өйдөөтөххө иһин хорудах барар эбит. Бу даже Ил Дархан визата кытта турбут диэн буолла ханнык эрэ докумеҥҥа порода вопростарыгар ото кыратык кылгастык билсиһиннэрэргэ буолар үчүгэй буолуо Михаил Николаевич холбоммут. Эппиттерин курдук биһиэхэ үс породалаахпыт. Ол иһигэр биһи хүрбэһэттэ хаһаайыстыба бар племенной, онтон хүрбэ төрдө репродуктор, үһэ буллаҕына генофонднай хаһаайыстыба. Ити генофонднай хаһаайыстыбалар Мэгэдьэк бородатыгар бааллар. Былырыын буллаҕына кэлии сылгылар аҕалбыппыт. Бу именно Мэгэдьэк боруодатыгар русский тяжеловозтар уже үлэлии сылдьаллар. Үс саастаахтара алта уонна 12 үөрдээх сылдьаллар. Ити конезавод Степана Васильева уонна Күндэлэ диэн хаһаайыстыбаҕа. Мэри Эл диэн республикаттан кэлбиттэрэ. Семен конезавод Семеновский диэн тэрилтэттэн кэлбиттэрэ. Уонна оо конезавод Бэртэ диэҥҥэ Перленскэйгэ кэлбиттэрэ. Ким диэнтэй? Алтай Алтай крайта кэлбиттэрэ. Икки хоноҕос кэлбитэ. Уонна Намҥа кэлбиттэрэ Кэскил диэн хаһаайыстыба. Ким хас үөрдээх Аҕыстыы үөрдээх дьыллар билигин. Эһиил үчүгэйдик туттан кыстаатахтарына хаптахтарына оттон маҥнайгы көлүөнэни ылыахтаахпыт. Кэскилгэ хантан кэлбитэ диигитий? Алтай кыраайыттан О Бачкари диэн хаһаайыстыба. Племенной. О, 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 Бачкари. Оттон манна диэн эттэххэ бу Бачкари буоллун, Мариэлтан буоллун, тоҕо эһиги бу хаһаайыстыбалары кытта үлэлэһэргэ хороммуккутуй холобур? Кинилэргэ именно туохтара конкурс конкурс ыытыллыбыта дуо эбэтэр иһиги туох эрэ коммерческие предложениялары көрөн дуо холобура почему именно с этими хозяйствами работаете Аты кинилэргэ именно хаамай хөп түбэһэр хааннар бааллар этэ. Линейнай именно бу русский тяжеловоз ахсаана олох аҕыйаҕа. Билин почти бүтэн ол иһин именно биһиэхэ чугас хааннаахтар хөп буолуох курдук ылгылары. Кинилэр эмиэ кыһыннаахтар, эмиэ тымныы биэһэнчэ градуска тиийэр, аҕыйах түгэҥҥэ да буоллар, ол иһин кинилэр диэн аһары хоҕуруу буолбакка эрэ Урал уонна бу Алтай иһин тымныйар булла. Аха. Сөп сөп өйдөөтүбүт аха. Так уонна бу бу иннинэ эмиэ племенной үлэ өттүгэр киирбит вопростарга эппиэттэһэр кыахтааххыт то. Уонна туох диэн Михаил Николаевич. Оттон манна элбэхтик эттилэр дии. Бу Ильин да эппитэ, бу ким Союз табунщиков да эппиттэрэ. Аа, истибитим. Оттон основном туох поддержка туһунан хайаабыттара дии. Племенной өттүнэн буолбакка эрэ били уопсай сылгыһыттар геннэригэр диэн. А так бу племенной өттүтүгэр туох биһи таххан көмөлөһөбүт. Полностью бу үбэһэтте хаһаайыстыбытыгар бары панитировка сылдьабыт, хааннарын бартан ылабыт. Онно Бу хайдах эрэ Михаил Николаевич все-таки бу эһиги хүрбэр эһэттэ хаһаайыстыбаннан муҥурдаммакка эһиги уопсайынан республика үрдүнэн боруода туруга хайдаҕын, хайдах үлэ барыахтааҕын, былаан, бырайыак хайдах оҥоһуллуохтааҕын иһин тутан олорор тэрилтэ курдук саныыбын мин. Оннук да оннук буолбатах да. Оттон биһиги кандидаттардаахпыт эмиэ уонча кандидат бар, олору сопровождайдаан 5 сыл буолан баран үчүгэй показателлээх буоллахтарына биирдэ таһаарабыт ол билим хаһаайыстыбаҕа. Онон хайыахтаах быйыл бу Верхнеюльскайга тахыахтаах биир хаһаайыстыба уонна бу Хаҥаласка этэ да били Алексеев Систиш диэн хаһаайыстыба чугаһаан эрэллэр. Онно Хунтаарга бааллар. Аха, сөп. Оччоҕуна уопсайынан былаан быһыытынан, былаан чэрчитинэн бу 2-3 сыл иһигэр хас плем хаһаайыстыбаланар туруктаахпытый биһиги? Тан иһин баран иһэр отучча гин буолара буолуо иһин үс түөрт сылынан. Аха, Мария отучча Николаевна. диэн. Аха. Мария Николаевна. Аха. Ытын мин итиннэ салгыы диэхпин баҕарабын. Ото бу Саха агроплем диэн тэрилтэ анаан оттон тэриллибит тэрилтэ племенной үлэни оттон илээн-саҕалаан ыытарга диэн Ол гынан манна этиэххэ наада, сыл аайы биэстии сыл буола-буола, оттон үлэ барыта былаан быһыытынан барар эбитэ. Ону ити былааны биһи ити тэрилтэни кытары кыттыһан оҥоробут. Ол иһин буоллаҕына оттон иһин наука кыттыгаһынан кытары барар үлэ. Онон хас баар боруодабытыгар барытыгар тугу программалар оҥоһуллубуттара уонна ити тииптэрбитигэр эмиэ программалар оҥоһуллубуттара хас биирдии сылынан аттарыллан бу сылга маны гынабыт бу сылга маны гынабыт диэн барыта ити сурулла сылдьар эбитэ. Онон бу тэрилтэ ити ол былаан быһыытынан сөптөөх хайысханан баран иһэр диэххэ наада. Онон биһи билигин этиэхпитин наада бу Биһиэхэ билигин Халыма уонна Дьааҥы тииптэрэ диэннэр бааллар. Онтон булана салгыы хайыннара бу холобура боруода иһинээҕи тииптэри салгыы хайыннарыы бэрээдэгин быһыытынан булана биһи бу билигин үлэлэһэ сылдьар үлэбит диэн биһи тэрилтэбит үлэлэһэ сылдьар үлэбит диэн селекционнай үлэҕэ бу Индигир тиибин таһаарыаххайын диэн үлэни ыыта сылдьабыт бу тонор хаһаайыстыбатын кытары. Уонна бу ол кэнниттэн булана бу бэйэбит төрүт тииппитин тупсарыы диэн үлэнэн дьарыктаныахтаахпыт. Онно бу эмиэ бу тэрилтэни кытары Саха агроплем тэрилтэни кытары кыттыһан үлэлиир үлэбит итигирдиктэр. Онон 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 племенной үлэттэн инник үчүгэйдик сөптөөхтүк былаан быһыытынан баран иһэр диэн этиэххэ наада. Чэ, сөп. Бу Мегажет породатын ханаабыччы Ньурба улууһуттан департамент тыа хаһаайыстыбатын департамена холбонон олорор. Баһаалыста бааргыт то ДСХ Нюрбинского района диэн көрөбүн. Дорооболорум. Аха. Мария Николаевна күндү төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Биһиэхэ бу уон июньга оперативнай данныйынан хыспайхиэллээхпит 13 236 төбө буолан турар. Туох үс плем хаһаайыстыбалардаахпыт Күндээдэ, Чаппанда, СПК уонна Маалкай Сылгыһобуота. Бу табунное коневодство программатынан оройуоммут биһитини туох сыл аайы биһиэхэ хаччы үбүлүүр холобур быйылгы сылга 9 миллион 200 тыһыынча көрүллэн турар. Ол уже тустаах хаһаайыстыбаларга тиийэн турар. Ону таһынан бу республика субвенцията эмиэ баар 6 миллион быйылгыбыт 6 миллион 672 тыһыынча курдук это уопсайа 15 миллион курдук ити сылгы иитээһинигэр көрүллэр. Бу коллегам Верхоянскай оройуонуттан коллегаларбыт эппиттерин курдук биһиги эмиэ ити проблемный вопростарбыт канибаза туох ити программатын хөргүтээһин Көргөтөллөр буолар диэн уонна бу республиканская субвенция табунная коневодство поддержкатыгар субвенция хууммата хайдара үрдэтиллэрэ буоллар диэн көрдөһүүлээхпит. Чакылгастык итинник. Көрө бу Малыкка сылгы завода диэн хайдах эрэ наһаа бу олох прямо завод курдук киһилиннэ оттон биһи бары билэбит балаһыанньа уустук соҕус буотта биһиги ити Маалыкайбыт хаһаайыстыбатыгар ону иһиги улуус таһымынан туох туруорсуу баарый туох этиилэр баалларый билигин бу Николай Степановичпыт холбонон олорор урбаан министрин холбуйааччы Прокопьев холбонон олороллор экономика министерствота холбонон олороллор. Оттон билэргит курдук мин уруккуттан бу дьыалаҕа дууһабынан ыалдьабын. Мигежек боруодатыгар. Барта этэҥҥэ буоллаҕына быйыл күһүн бу Конный завод имени Степана Васильева ГКУ Якутский скот диэн ити государственный туох тэрилтэ бэриллээри турар. Иккини көрүүтүгэр. Конзаводпутугар онтон билиҥҥи туругунан уопсайа 620 төбөн туттан олорор. Та ити күһүн бэриллиэр диэри туоҕун үбүлээһинин оруйуоммут биһиги үбүлээн көмөлөһөн хайыахпыт ити илии баттаһан тиэрдил тиэрдибили тэрилтэлиэ диэри тутан олоруохтаахпыт төбөбүтүн ити үлэ итинник курдук бу дьигинэн туох этэ дорожнай картанан дорожнай картанан по графику сроктарын кэспэккэ эбит ити үлэ хитэ түтүөр ыытылла турар. Бу ГКУ Якутский скот диэн оччоҕуна кини сударство уотугар көрөр-истэр тэрилтэ буолар да. Оччоҕуна киниэхэ бэрилиннэҕинэ оттон иһиги туох диэн былааннаах төһө хайдар кыахтаах дии саныыгытый? Онтон ити билигин холобур кинилэр хозрасчетный тэрилтэ курдук олороллор. Онтон ити Бэйэлэрин үбүлээннэр диye. Якутский скотыллаана холобур уже бюджеттан үбүлэнэн биһи көрүүбүтүгэр дьэ атахтарыгар туруохтара диэн. Сөп, хорошо, махтал, аха. Чэйиҥэри табаарыстар биһи салгыы айанныыбыт. Билигин бу хас даҕаны этиигэ сир боппуруоһа таарыллыбыта, онно биһиэхэ баайбыт-дуолбут министерствотыттан департамент салайааччыта кэлэн олорор Саина Михайловна Васильева диэн баһаалса Саина Михайловна мин манна чопчу боппуруостаахпын бу дальневосточный гектар бөҕөнү ылылар диэ кэнники кэмҥэ бутта онно бу сылгыны иитиигэ бу сылгыны сайыннарыыга тэнитэргэ төһө элбэх дальневосточный гектар бэрилиннэ диэн боппуруостаахпын холобур мин так Саргылана Васильевна а Саина Михайловна Васильева Ага, здравствуйте. Здравствуйте. Күндү Мария Николаевна, онна төгүрүк остуол кыттыылаахтара дии. Биһиги даанайбытынан буоллаҕына, ити коневодческий базалар диэннэринэн холобура 500 чака коневодческай база баар буоллаҕына, олортон үксэ 400 чаката дальневосточнай гектарынан ылан учаастак ылан олороллор. Үксүгэр ити дальневосточнай гектарынан ылбыттар. ДВ гектар диэн. Аха, көрүҥ эрэ, билигин аны арктический гектар диэн баар буолла дии. Так, киирээри турар. Вот Саина Михайловна. Аха. Бу арктический гектар диэҥҥэ ону ону сэргэ билигин Верхоян улууһуттан бу кырдьык наһаа киһини хайда эрэ долгутар этии киирдэ этнологическая экспертиза бу һылгыны иитиигэ мэччийэр сирдэрин промышленноска тутталларыгар эмиэ этнологическая экспертиза оҥоһуллуон наада бу өттүттэн сокуон өттүнэн көмүскэл наадата бу арктический гектар ылан бардахтарына тас регионнартан кэлэн дуу бу киин улуустартан баран дуу диэбиккэ дылы бу балаһыанньа хайдаҕыта иһиэйдөөтүгүт быһылаах диибин боппуруоспун. Аһаа, өйдөөтүм. Ити балаһыанньа буллаҕына, оттон биһиэхэ үксэ итиннэ 11 улуус киирбит этэ, практически гектар диэн биһиэхэ. Онно үксэ сабыылаах тураллар серой зонанан. Били территории традиционного природопользования диэннэр хабыллан тураллар. Аха. ТТПлар. Аха. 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 Так, сөп. Чэ буоллун. Так, уонна бу сир боппуруоһугар ити канибазалар ити туохтарын тэрийэргэ уонна ити границаларыгын ин быһааралларга кэккэ вопростар бааллар быһылаах дии. Онно туох диэн этиилээххитий? Уопсайынан так уопсайынан Саина Михайловна хайда эрэ сэргэх хоҕустук биһи төгүрүк остуолбутугар кыттаргыт үчүгэй буолуо этэ. Онтон туох диэн холобура иһэр өттүтүнэн вопрос истибэтим. Мин бу хаҕаланыаҕыттан истэн олоробун, барытын интэриэһиргиибин. Бэйэм эмиэ оттон дэриэбинэҕэ улааппыт оҕо буоллаҕым дии. Онно этот а так ото иһэр үрдээҕин динамикабытынан көрдөххө хайаан иһэр. Үрдээн иһэр ыйыллар, регистрациялыыллар, учуокка туруораллар. Регистрация үчүгэйдик барар, үчүгэйдик дьыала-куолу боппуруоһа нэһилиэнньэ иһин грамотнай буолла да бу чааһыгар? Үрдээҕин грамотнай буоллулар, аһаа. Итиннэ ити бэйэ халлайыныы органнара диэн да, ну, органы местного самоуправления эмиэ үлэлэрэ диэбит курдук. Это күүскэ үлэлээтилэр, өссө даҕаны үлэлиэххэ наада, элбэх баҕайы били неразграниченный диэн ирдэрбит холдобааллар, олору кинилэри Вопрос биэриэххэ сөп Сир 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 үлэһитигэр иһиттэн иһи министиэристибэҕит бу сир туругун хэптэ чуолаан бу сылгыга туһаныллар сир туругун хайдах сыаналыыгытый? Бу ити дэриэбинэ аттынааҕы сирдэри оттон хайдах сыаналыыгытый? Тэйиччи сытар сирдэри состояниелара хайдахтарый диэн уопсай сыанабылы ити биэрэҕит дуо? Оччоккутун мин отчуот оҥорооччугут тиһилаайан оччоккутун иһин мин урут көрөр этим бу кэнники кэмҥэ көрөр иликпит. Аһаа, боппуруоспутун иһиттим. Аны буоллаҕына туох диэн да. Сир туруга диэн мин өйдүүрбүнэн это состояние ди использование земли. Вообще маннык туруга плодородное состояние иннэ мин сельхоз үлэ оҥорор, били культур-технические, мелиоративные, осушение, орошение диэн үлэлэри ыыталлар. Бэйэлэр онно туспа программалаахтар. Ыһылга там 5-4 улууһу тахханнар агрохим дааннайдарынан игиннэринэн обследуйдууллар. Иннэ бэйэлэрэ коллегаларым хоруйдуохтара диэн этэбин. А так биһи министерство өттүтүнэн туох үлэ бара турар? Инвентаризация сельхозугодий диэн сөп. Туһунан бааһыналар, мэччирэҥ сирдэр, ити оттуур сирдэр игин диэн туохха цифровизация диэнинэн оттон мин сельхоз РФ тугунан туох диэн буоларый поручениетынан да үлэ бара турар. Арый атыннык ыйтабын да чоҕуна ити холобура инвентаризация диэн баар диэхтэ. Онно урут тэрилтэ баар этэ бу туохтуур диэн эптэ асыҥка биэрэр тэрилтэ баар этэ эптэ бу бу маннык сирдэр маннык туруктара маннык мөлтөөтүлэр туһаныллар кыахтара маннык буолла туһан диэн ассыҥка бэриллэр этэ эптэ холобура бу билиҥҥи дэриэбинэ аттынааҕы баар сирдэр оттон туохтара сүөһү сылгы сүөһү ытаан сиэбэт отторунан сыыс отунан үүн аҥааллар онно оттон ассыҥка бэриллэр буолар этэ урут эптэ бу туохтаата диэн туһаныллар кыаҕыттан таҕыста туһаныллар кыаҕыттан тахсар тахсаары гыммыт состояниелаах диэн Оннук ассыҥка биэрэр геоботаническай обследованиелары игин оҥорор тэрилтэлэр бааллар этэ диэхтэ. Иһи олору кытары үлэлэһэҕит туох оннук тэрилтэлэри холобура договордаһан үлэлииллэр этэ. Мин биир кэмҥэ онно үлэлэһэ сылдьыбытым. Урут сэбиэскэй былаас саҕана биһи өссө сөмөлүөтүнэн, бөртөлүөтүнэн көтө-көтө ассыҥка биэрээһинигэр кыттар этибит. Билигин оннук дьарык баар дуо? Аһаа, Григорий Васильевич итини билигин мин сельхоз аннынааҕы тэрилтэ дьарыктанар оннугунан ГБУ служба земледелия диэннэр как раз инник оценкатынан химическэй составын игинин кинилэр үөрэтэллэр. Биһиэхэ отчуоттарын ыытарын ыыппаттар, кинилэр бэйэлэрин минсельхозтарыгар отчуоттууллар. На самом деле иһи сири холобура бас билээччи тэрилтэ Григорий Васильевич, ага, бьет, ваш диалог начинается. Григорий Васильевич, тоҕо бу вопроска наһаа улахан болҕомтону уурар диэн вопроска эппиэттиир буоллахха, любой тыа хаһаайыстыбатын учебнигын астахха земля это основное средство производства основное средство сельскохозяйственного производства диэн сылдьар. Биһиги урукку тэрээһиннэрбитигэр даже атын этиилэр киирэрдилэр бу сирбит хаһан биһиэхэ кредит ыларга холуок буолар кыахтаналары кини оценката хайдах грамотно уонна билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэр курдук оҥоһуллуохтааҕый диye. Технология биир сиргэ турбат, хайда турар, барта хайда турар, биһиги эрэ иһирбит боппуруоһугар тиийэн кэллэхпитинэ дьэ бу маннык буолар. Мизоны ыйыттахха бу Минсельхозка ыыталлар, Минсельхоһу ыйыттахха Мизоҕа ыыталлар. Оннук балаһыанньа эмиэ баар. Бу манна эмиэ хайда эрэ бэрээдэктээһин тахсара буоллар үчүгэй буолуо. Так как биһиги бу эһиэтэҕэ дьон грамотнай буоллулар, иһирдэрин дьэ оформить гынан эрэллэр, маннык баайдаахпыт, дуоллаахпыт диэн таах кумааҕыга эрэ буолбакка, төһө кини үүнээйини үүннэрэр кыахтаахтарый, төһө дьону ынах сүөһүнү да сылгыны да мэччийэр кыахтаахтарый игин диэн. Короче, комплексе оннук даннай баар буолуохтаах хаһаайыстыбаайа дии саныыбын мин. Манна диэн эттэххэ. Ол иһин бу вопроска эһиги Сайын Михайловна эмиэ болҕомтоҕутун уураргыт буолар үчүгэй буолуо Чэ, салгыы айанныыбыт. Экономика министерствотын министрин холбуйааччы Александр Дмитриевич Афанасьев кыттыа диэбиттэрэ, онтон киһибит суох. Билигин кини оннугар Департамент прогнозирования и развития реального сектора экономики диэн кыттан олорор Сардана Степановна. Зам руководителя департамента. Сардана Степановна, баһаалыста бааргыт дуо эһиги тэрээһиммитигэр? Кыдьык бу үбүлээһин да боппуруоһугар уонна уопсайынан прогноз да боппуруоһугар элбэх этиилэр уонна ыйытыктар киирдилэр. Ол иһин Сардана Степановна эһиги хоруйдуур кыахтаахпыт дуо диэн боппуруос баар. Сардана Степановна. Здравствуйте. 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 Мин экономика министерствотыттан Александр Дмитриевич бүгүн занятай. Ол иһин кыттабын. Биһи министерствобыт оттон эмиэ бу департамент прогнозирования и развития реального сектора экономики диэн иһинэн тыа хаһаайыстыбатын курируйдубут. Ол быһыытынан кытта олоробун. Оннуттан тыа хаһаайыстыбатын кытта министерствотын кытта ыкса үлэлэһэбит. Бу, извиняюсь, да, Сардана Степановна, уонна бу, конечно, Саина Михайловна, эһиги госслужащийдаргыт, министерство үлэһиттэригит, ол иһин иһи көрө мөссүөҥҥүтүн көрүөхпүтүн наһаа баҕарабыт. Бу боростуой улуустан дьоннор холбононнор, учуонайдар, специалистар им бары бэйэлэринэн олороннор, улуус баһылыктара уонна нэһилиэк баһылыктара бэйэлэринэн олорон үчүгэй баайтык кытталлар, биһи төгүрүк остуолбутугар иһиитини көрбөх хайда эрэ үһүөргү баҕайыта. Холбоноҕут туох? Холбонон олорбутум, ону тоҕо эрэ кыайан киирбэт дии билигин. Бу холбу хатыыбын даана хайабат. Үлэбитигэр олороҕут да? Үлэбитигэр аха. Ото бу туох үлүгэрий? Бу экономика министерствотын офиһыгар хайдах Zoom-ҥа кыттар кыах бэриллибэтий? Ото Zoom-ҥа бу телефонунан киирэн олоробун. Бэйэм Туох үлүгэр? Ото тоҕо компьютертан киирбэккитий? Компьютерынан Zoom-ҥа приложениебыт суох. Биһи обычно тугунан киирээччибит видеоконференция иһинэн. Онуттан туох диэн вопрос баарый биһиэхэ холобура Министерство экономики быһыытынан биһиги барытыгар ыкса үлэлэһэбит уонна бэйэбит боппуруоспутунан бэйэбит компетенциябытынан эмиэ ити вопростарга барытыгар кыттыһан мнениебытын этэ олоробут. Вот. Оттон манна диэн эттэххэ, бу быйылгыттан билэн олорор буолуохтааххыт механизмы поддержки сельхозпроизводителям диэн ити Ил Дархаммыт дьаһалынан 5 миллиард кэриҥэ болномуочуйа улуустарга бэриллэн олорор. Иккис хардыынан бу һылгы иитиитигэр уонна кини продукциятын батарыыга, оҥорууга, таҥастыырга эмиэ көмө көрүллүөхтээх диэн бу реальный сектор диэн ааттаах кэтиги туох эрэ онно эһиилгиттэн дуу хаһааҥҥыттан дуу төһө үбүлээһиҥҥэ биһиги расчеттанан олоруохтаахтары биһи һылгыһыттарбыт маннык чопчу вопроска эппиэттиир кыахтааххыт да Биһи оттон госбюджет формированиета өссө биирдэ санатан этиэхпин баҕарабын программанан барар быйыл оттон быйыл эрэ буолбатах уруккаттан бу кэнники сылларга ол быһыытынан программа сүрүн исполнителя тыа хаһаайыстыбатын министерствота буолар кини приоритетнай направленияларын приоритетнай мероприятияларын бу маны сайыннарыахха бу хачыны манна ыытыахха диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствота быһаарар ол холобура бары билэбит диэти государственный бюджетпыт кырыымчыгын. Ону таһынан бу кэнники үһүрбэ аллаах ити пандемия охсуутугар эмиэ элбэх хаччы бюджеттан барда. Восстановление экономики диэн. Ол быһыытынан ону оттон тыа хаһаайыстыбатын министерствота Ханнык приоритетное направление быһаарылынан ол онно барыы буоллаҕа дии. Примеры Светлана Степановна, ты до 2035 года страшные, мы уже сделали прямо программы развития, туох диэн стратегии развития, так далее, тому прочее. Аха, ол стратегия туох диэн сурулла сылдьар. Бу 2035 сылга диэри биһи тыабыт хаһаайыстыбата ол иһинэн бу туохпут сылгыбыт, сүөһүбүт хайдах чэчирии хайдыахтааҕый? Ол туһунан оччоҕуна баһаалыста билиһиннэрэргит буоллар. Ол быһыытынан оттон тыа хаһаайыстыбатын сүрүн сыыппаралара көрдөрөллөрүнэн, биһиэхэ бу поголовьеҕа кэнники кэмҥэ саамай стабильнай уонна үрдээн иһэр поголовье только бу сылгыга буолар. Уонна уопсай эт туох диэҥҥэ эт оҥоруута диэҥҥэ ити сылгы этэ киирэ сырыттаҕа дии уопсай эт диэҥҥэ уонна стратегиябыт быһыытынан Светлана Степановна, бу биһи төгүрүк остуолбутугар кыттаргытын хаһан билэн кэлэн олороҕутуй эһиги? Михаил соторутааҥҥыта эппиттэрэ уон час аһыта. Бу Александр Дмитриевич Афанасьев диэн экономика министрин холбуйааччы хайдах маннык специалистары кыттарарый бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр хайаан диэбиккэ дылы бу туох үлүгэрий бу экономикабыт министерствота тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар кыһалҕаларыгар боростуой бу тыа иһирин олохтоохторун боппуруос кыһаллар министерство дуу суохтубу Туох ааттаах бу маннык сыһыаный? Киһи кыһаллабыт, ол гынан баран сүрүн исполнитель Кыһаллар буоллаххытына хатаатар аҕыйах ыыппыраны билиһиннэриэххитин биһиэхэ бу реальный секторга үлэлии олорор киһи. Биһиги баланы итиннэ этэн испитим дии. Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев основной эти стратегический указ бэйэҕит эмиэ эппиккитти. 202 нүөмэрдээх укаһынан ол онно була сүрүн сыалбыт биһиги тыа хаһаайыстыбатын эффективнайдык сайдыахтаах уонна биһиэхэ бу республика бэйэтин этинэн, үүтүнэн, бэйэтин бородууксуйатынан, качественнай бородууксуйатынан хааччыйыахтаах диэн. Холобура, биһи этинэн бу Светлана Степановна, бу манна мустан олорор дьоннор ити тыллары билбэттэрэ буолуо дии саныыбыт. Ол укааһа бу дьоннор хасыат да киэһээҥҥэ диэри ааҕан, билэн, билсэн, үлэлэригэр, күннээҕи үлэлэригэр туһанан, ол кини кинилэр ыра санаалара буолбут указ. Ол ол иһин бу указ туһунан баһаалыста биһиэхэ санатымаҥ. Ол указ чэрчитинэн бу экономика министрэ Ол указ чэрчитинэн өссө төгүл этэбин, баһаалыста истиэххитин баҕарабын до конца. Холобура, биһиги бэйэбитин хааччынан билиин этинэн сүүрбэ сэттэ, сүүрбэ алта бырыһыаҥҥа тахсан олоробут сөп. Ол указ быһыытынан 24 сылга биһиги 30 бырыһыаҥҥа тиийиэхтээхпит. Инник кыайан маннык ынырык түргэнник барыта кыайан сайдыбат. Ол иһин баланы ити этэн ааспыттара диэт тыа хаһаайыстыбатын механизма уларыйбыта. Сүүрбэ биир сылтан сүүрбэ икки сылга дальше өссө ити эт өттүнэн киириэхтээх закупка мяса диэҥҥэ диэн. Ол онно эмиэ үлэ бара турар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота биһи бары рабочай комиссияҕа киирэн итиннэ кыттыһабыт, эмиэ бэйэбит туохпутун мнениеларбытын, предложениеларбытын иин этэбит. Ол быһыытынан була холобура ити эт өттүгэр эт биһи бэйэбит бэйэбитин этинэн хааччынарбытыгар эбии мероприятиялар киирэн хаччы көмө барыахтаах. Төһө көмө хаччы көрүллүөхтээҕий? Төһө көмө хаччыта бачча буолар диэн кыайан эппэппин. Ону былаана холобура ити былырыын биһиги үүт механизма уларыйыытыгар порядка полтора миллиарда курдук эбии хаччы барбыта дии. Онтон былаана били госбюджетпыт эмиэ исполнениетын бэйэҕит билэн олороҕут ыарахаттардаах. Ол быһыытынан оттон төһө бюджет хайыырынан оттон Бюджет кыаҕа баарынан хайыахтааҕый? кыаҕа баарынан көмө көмө барыы буолла дии. Мин кыратык бу Слепцова эбэм биэрээри гынабын. Мария Николаевна. Бу 2000 Эбэм сүүрбэ биир сыл биэрээри гынабын. түмүгүнэн тохтооҥ эрэ, бу 2000 так тохтооҥ 2021 сыл түмүгүнэн хас тонна эт үүт атлаһаары олороҕут уонна ол батарыыта уонна ол үбүлээһинэ гин хайдах буоларый? Сардана Степановна. Ити вопростар тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар биэрэргит эбитэ буоллар туох буолуо этэ? Мин балаана экономика министерствотын буоларын быһыытынан основной исполнитель программы буолбатахпыт биһи. Нет, это Ты вы цифрами не владеете, что ли, Сардана Степановна? Мы, я владею, я вам говорю же, но основные исполнители и тыа хаһаайыстыбатын министерствота бэйэтэ эппиэттиир кыахтаах ээ итиннэ. Нет, ол өйдөнөр гына оччоҕуна иһи тоҕо манна холбоноҕуту уопсайынан экономика министерствота биһиэхэ манна туох сыаллаах уруктаах кытта олороруй? Биһиги итини барытын билиэхтээхпит уонна тыа улуустар иһин тугу этэллэрин истиэхтээхпит диэн холбоно олоробут. Мненияларын истэр. Отты иһиттигит Мария дьэ Николаевна, уонна мин манна туох кырдьык хоруйдугутуй? эбиилээхпин. Ити сөпкө этэр экономика киһитэ сыһыана суох. Мин өссө төгүл хас да сыл буолла ыраатта диинэн букатын. Бу тыаҕаастыбын иһинэн производство говядины диэн эти оҥоруу диэн программа ханна да правительство да суох, экономика да суох диye. Оны айданыра үүт диye. Бу туохта үүт биһэ ыныллыбат диинэн. Оны айдан да айдан. Эт программата диэн программа ханна да суох. Производство говядины диэн. Я биир чиновнига ыйыппыта да, тон мин кэтээн көрөбүн да, говядина диэн төрүкү ханна да суох. Ол иһин экке диэн программа ханна да ыйыллыбат, былаан да суох, программа да суох. Дьэ иэдээн, бу тыа хаһаайыстыбата ааттаах. Дьон ол иһин ити бу сылгы этин батарыы проблемалара онтон тахан кэлэр. Дори сүрүн хайысха экке суох. Валерий Исаевич, бу үүккэ барар дуу, эккэ барар дуу Үүккэ диэн, барыта үүккэ диэн айдараллар. Валерий Исаевич. Үүт дигинэн кэлбэт. Саха сиригэр үүт кэлбэт. Но программа тыа хаһаайыстыбата буолла барыта үүт айдаана. Но это что то? Биһи уупан номориобу өйүбүт төбөтөр бу сыалай норуота өйөхтээх. Валерий Исаевич, Олох сымыйа эти программа. регламент аһара бардын эле, хеп болуо. Валерий Исаевич. Мария Николаевна, биир пожалуйста, өссө төгүл. Ага, дьэ Андрей Михайлович. Эти Министерство экономики такой представитель кыттыбыта үчүгэй, кыттыахтаахтар, конечно. Ол гамма алта болҕомто биэрэн хайаан да кыттыан наада. Ону кини этиэхтээтэ буоллаа. Бу соторутааҕыта Осипова Татьяна Матвеевна тыа хаһаайыстыбатын министрин бастакы солбуйааччыны кэпсэтиигэ да сыыспат буоллахпына, кини туох диэн турар. Наконец-то бу тыа хаһаайыстыбатын салаата биһина неэффективнэй диэммит дьэ улахан боппуруоһу туруорабыт диэбит да. Ону эффективнэй диэн бу оценкаҕа таҕыстыбыт дьэ бу хаҥа бу сүүрбэ биир сылга бу улахан ситиһии буолла диэн ону бу экономика министерствота сыанабыл бэриллибит бэриллэр эбитэ дуу правительство өттүттэн эбитэ дуу эффективнэй диэҥҥэ таҕыстыбыт диэн Үрдээх үөрүүлээх оннуну иһитиннэрэн турар. Оны ити реплика курдук этиэхпин баҕарабын Мария Николаевна. Инне, инне точнайдан этиэхпин баҕарабын. Госпрограммалар оценкалары оценкаланаллар сыл аайы. Ол оценката быйыл высокоэффективный диэн буолла. Уонна хүрбэ сыл түмүгүн да, хүрбэ сыл түмүгүнэн эмиэ эффективный этэ. Ону барытын билэбит. Госпрограмманы кэпсээмэн диэн буолбутабыт. Так, Сардана Степановна, только биһи бу экономикабыт министерствота төһө эффективныйын биһи депутаттар эмиэ көрүөхпүт. Однако. Так, чэ, биһиги кэпсэтиибит икки час кэриҥэ буолла. Билигин мин бу кэпсэтиибитин хаҕалаабыппыт Николай Степанович Афанасьев хаҕалаабыта тыа хаһаайыстыба министрин холбуйааччы. Николай Степанович бу биһи кэпсэтиибит чэрчитинэн элбэх ыйытыы киирдэ, боппуруос киирдэ уонна этиилэр даҕаны этилиннилэр. Онно эйигин хоруйдуурбун көрдөһөбүн, Николай Степанович. Так, тыабыт хаһаайыстыбатын министерствота? Эрэ, мунньахпытын баан чиновниктар эрэ кэлэр буолбут. Барыта чиновниктар кэлсэ бэйэтик көрдөр, биһи дьиннээхти үлэлии сылдьар дьонтон биир тыл истибэтигит. Оттон эһиги маннык гынаммыт кэпсэтиигэ кыттыахтаахпыт. да истибэк, көрбөккүт. Микрофон холбуубут да биэрбэттэр. Аха, чэ. Таатта усухаатын көрөбүн бу мин. Дьэрэ. Владимир Макаров диэн кэллэ бу. Дорооболорун, дорооболорун. Мин этиим эрэ чэ. Мин кэлтэ этээдим. Үтүө күнүнэн бу күннээх дьиннээх боппуруос көтөҕүллэн көрүллэ турар. Манна бары туохтар бары бааллар эбит. Институттар мин онно Манныгы этиэхим баҕарабын. Бу хайа баар производство барыстаары буоллаҕына сайдар үүнэр туохтур кыахтаах. Биһи булана Бу сылгыбыт киэнэ мин санаабар олох туга суох, эффективнэй суох. Мин мин племенной хаһаайыстыба конечно миэхэ көмө элбэх, мин оҥотун эппэппин. Основном бу атын производственный туохтар хаһаайыстыбалар, бааһынай хаһаайыстыбалар үлэлэрин түнэтэр буоллахпына кинилэргэ олох туохтар барыс суох. Ол иһин кэнники ити сылгыттан вынужденнары дьоннор дьарыктаналлар. Атын дьарык суох буолар. Онон мин этиэм этэ давайте биһи экономика сокуоннары олоҕураммыт дьиҥнээхтик ааҕыаххайын биһиэхэ экономика института баар, тыа хаһаайыстыбатын института баар. Давайте сылгы себестоимоһын таһан таһаарыаххайын уонна сылгы хайдах төһө обязательно тыа сиригэр производствотыгар тыа хаһаайыстыбатын производствота хайаан да поддержка туһа буолбат эбит. Онту туһа хэн бир эффективнэ. Биир булаана поддержка тула почти суох. Мин билин бу туохтан көрдүм дии. Туохха хас бырыһан көрүллэр. Тыа хаһаайыстыбата биэс биэс саҥа бырыһан бюджеттан көрүллэр буоллаҕына Онтон ол тыа хаһаайыстыбатын үбүттэн баар уһуга икки аҥаар бырыһыана, ол көрүллүбүт үптэн икки аҥаар бырыһыан сылгыга көрүллэр. Оттон сылгы буолана дьиннээҕэ почти ынах сүөһү ахсаанна. Уонна билин сылгыга саамай эти оҥорор эффективнэй кыахтаахпыт. Поддержка баар буоллаҕына. Дьиннээх рентабельнай буоллаҕына. Онон давайте итинэн дьиҥнээхтик дьарыктаныахха наада. Тугу бу көмө наада, көмө наада. Конечно, басын ааҕыахха наада ол, баста туохха наада. Именно экономика тугар олоҕороммут үлэлиэхпитин наада. Сыыппаратыгар. Онно өссө мин тохтуом этэ бу туохха переработка округа. Переработка олох суох биһиэхэ билин эппитин ким да заготовкалаабат. Үрдэ альберт тирии, оннук маннык туохтар барыта. Барыта продукция баша сылгы продукцията ханна да тыа барбат. Онон билигин булааны ол иһин ити чисто бэйэтэ үлэлиир дьоннорго хантан туохтара суох. Бары хантан да ылбаттар. Ол иһин сылгыһыттар билигин барыта хамнастара 15 иһин тыһыынча. Ол иһин иннэ эдэр дьонно барбаттар. Оҕолорун иитиэхтэрин наада, кэргэннээхтэр, иҥнээхтэр. Ол иһин бата билим бата кырдьаҕас дьонно хаалбаттар. Онтон кырдьаҕас дьоннон туох элбэх, эрчими оһох дьоннон туох элбэх үлэни ыытыаххыный? Күөн ыыппаккын. Онон Тывайся ити туһунан күнүс туспуккун. Уонна сылгы этин буоллаҕына туһата сылдьаадьын элбэх. Мына атынаар быдан элбэх бу биһи условиятар тымныыга сылдьар буолан туга сүрдээх элбэх туһалаах киһиэхэ туһалааҕа. Ону була биһи үөрдүк үөрэтэммит бу институттга мин тыа хаһаайыстыбатын институтугар быһа сорудах биэриэххэ наада. Бу сылгы этэ туох туһалааҕын туох эмтээх эҥнээх биһиэхэ бу туохтара сүрдээх элбэҕи кэпсииллэр бу туохха бастаахха тахсаллар олору барытын дьиҥнээхтик үөрэтэн бу туох туһалааҕын барытын иҥэмтиэлээҕин барытын үчүгэйдик суруйан дакаастаан таһаарыахтарын наада научно Онно рекламалыахха наада. Так, онон давайте биһи туохтун кэпсэппэккэ сир боппуруоһугар эмиэ Сүрдээх уустук баҕайы. Үгүс сирдэр билигин нэһилиэктэр бэйэлэрэ бас билэн олороллор, онно кими да киллэрбэттэр. Бэйэлэрин истэригэр ол сирдэрин тутан олороллор. Уонна бэйэбит резервэбит синиилэр, уонна онно атын дьону киллэрбэт, ол элбэх баай сир туһанылла турардаах. Ити механизмы эмиэ хайдах баара. Ханна сир, сир боппуруоһунна тугун департаменына үлэлиһиэн наада. Эбиһээт туһа туох сирдэри батын туһа таһарар курдук. Нэһилиэк туора хаалтата эппиэтинэстээх буолуохтаах. Туох да эппиэтинэстээх буолуохтаах. Ону давайте үлэлиэххэ баһы Бу Нам улууһуттан Владимир Иванович Макаров диэн диэн Владимир Иванович СКПК Кэскил председателя Кузьмин Алексей Алексеевич Аа, аха, бэртэ диэн, аха. Көрүҥэр отто бу э, туох диэхпиний? Э, сылгы этэ туһалааҕын туһунан оттон э, учуонайдар э, үлэ бөҕөнү суруйбуттара, э, кырдьык онну пропагандалыырга э, үлэ барыан наада быһыылаах. Ото бу э, сылгыһыттарбыт 15 тыһыынча хамнастаахтар диэн, э, ото биһиэхэ тибили муруот ыйын диэн ирдэбил баар этэ диэ. Онно хайдах сөпсөһөрүй ол? Ото Мин реально көрөбүн. Дьоннор илиилэр ылаллара өттө. Ол ол хамнас быһын ааҕаллара 35 30 буолу баар. Онно 45 быһын нолокка барар илиилэр 15 диир. Оны хайдах дьонун иитиэхтэрэ. Ага, кумааҕа 25 30 хамнас. Кумааханнан оннук тахсар диэ. Аха, ото бу экономикабыт министерствота высокоэффективный диэн олоророн туппутун хөп. Отто туох диэхпиний, батарыыга туох кыһалҕа баар иһиэхэ? Продукцияны батарыыга, заготовкаҕа туох кыһалҕа баар? Бу дьиҥинэн эһиги куораттан чугас ыһытар улуус буоллаххыт дьиҥинэн иһиэхэ батарыыга туох да кыһалҕа суох буолуохтаах этэ. Итиннэ сыҥаса сытар вопрос. Улана биир кэмҥэ күһүн сылгы эртэрбээн хаалар, онньонон биһи булана онно кыайан дьон булана били хаччыга ыктара була. Дьону таахсыан наада, хамнастарын төлүөн наада, ол бириэстэрин барын төлүөн наада, кылбытыар дылы хэпте. Ол иһин сылгытын бары биир кэмҥэ чисто бары убаһабытын игин бартан биирдэ саарабыт, иньэн сыан көтө килбиттэр. Иньэн ол болона вынужденно было. Когда кредит ылаҕын, кредикин төлүөххүн наада. Барыта, барыта ыгар, онон оттон холура заготовка баар буолла. Конечно, биэмитер заготовкалаан хачытын бан ылан туохтаан иһэрбит буоллар Планово диye. Туохтун наада. Уонна мен санаабар бу биһи ыанар ынахха 32 тыһынчыны биэрэбит билин төбөтүгэр хэппиэ. Сылгы булана көп көрөн биэрэр. Онно мен мен хаама көрөтө 10 тыһынчаны биэҕэ биэре ханар диир. Оччоҕо дьоннор арый өрө тыынар этилэр, кылгыны заар кигитэ этилэр. Дьэ баһылар. Көрүүтэ истиитэ тупсуо этэ диэ. Сөп. Аннык буллар диэ. Дьон хамнаһа хамнастыны этэ болду. Оттоннаҕына билде алгыр, үчүгэй алгыр барар буллар. Сөп. Хорошо. Так, бу Таатта улууһу баһаалыста холбоноргутун көрдөһөбүт. Тааттинский Михайлин көрөбүт. Дорооболорун. Андрей Михайлович бу төгүрүк остуолу ыытарга сүрдээх үчүгэй. Бу кэнники сылларга Ил Түмэни кытта биһиттэн ыксал үлэһэн эрэбит. Онон дьэһиэхэ махтал диибит. Уонна бастакы боппуруоһум бу норуот депутаттарыгар эһиэхэ холобура Бу сылгыны үөрдээн иитии сокуона ылылынна ол гынан баран сорох ыстатыйалар үлэлээбэттэр диэн итэтэҕит. Холобура хаама сүрүн ыстатыйабыт господдержка ыстатыйата үлэлээбэт. Дьэ бу манна хайда үлэлэһэбитий диэн. Манна иһи депутаттар ылыллыбыт сокуон олоххо киирэригэр уонна үлэлэһэригэр үлэлэһиэхтээххит диэн саныыбын. Онуттан биһи өттүбүтүттэн буллаҕына ити этэр бу инники эппит коллегаларбыт сөпкө туруорсаллар, ити туруорсуулар бүтүннүүтэ ити господдержка ити статьяттан кэлэн иҥнэ турар. Ити экономика министиэристибэтиттэн ити эттилэр. Минсельхоз приоритетнай направлениеларга ыыппыт биэрбит тугар биһи үбүлээһини көрөбүт диэн. Ол гынан баран үбүлээһини буларга кинилэр үлэлэһиэхтээхтэр буллаан. Дигинэн Минсельхоз поддержка оҥоро сатыыр, үлэни ыыта сатыыр, ыраакка көрүллүбүт үпкэ эрэ. Ону үбү булууга Минэкономика Минфин күүскэ үлэлиэхтээх дии саныыбын. Уонна бу сокуоннар ыстатыйалара туолуутугар кинилэр күүскэ үлэлиэхтээхтэр диэн. Оччоҕо биир туруорсуубут халтайга хаалбакка бу сокуоннарга тирэҕирэн олоххо киириэ этэ диэн этиилээхпин бастакытына. Иккиһинэн буллаан эти эппит коллегалар сөпкө этэллэр, бары биир кыһалҕа олоробут, сылгыбыт кырдьык дэриэбинэ иһигэр сылдьар. Манна биһи Таатта улууһа 17 тыһыынчата тахха сылгылаахпыт. Соккуостар эстиилэри араҕас тыһыынча сылгылаах буоллахпына билигин икки бүк элбээтэ сылгыбыт. Ол гынан барыта чааһыны үксэ чааһыны дьо көрөллөр. Инньэ дэриэбинэ таһыгар бэйэлэрин дьиэлэригэр кытары бааза курдук күрүөлээх хаһалаах дьон бааллар. Ону таһынан оттон ороскуотун уйуммаккалар дэриэбинэтэ олох чугас көрөллөр сылгылары. Онно билиҥҥи сылгыһыттар оттон сылгыны наһаа аһата үөрэттилэр, инньэ сылгы дьонтон тэйбэх буолан хаалла. Инньэ гынан, холобура биһи Таатта улууһа бу түөрт тыһыынча тахха сенокосный угодьялаах буоллахпытына билигин аһыҥаттан урду сылгыттан урут былдьаһан от туһатыыбыт. Сылгыбыт барыта дэриэбинэ таһыгар сылдьар. Холобура биһиэнэ дэриэбинэлэрбит иккардылара баары оһоҕо туттуу километр Иннэ дэриэбинэ өксө сылгылаах, ити эппитим курдук 17 тыһыынча сылгы. Ол иһин биһи ити коллегаларым этиилэригэр мин сөбүлэһэбин билигин сылгыны тэйитиигэ, ыраах үрэх бастарыгар таһаарыыга туора программа ылыллан наада. Онно таккыыга Кээпэрээсийэлээһиҥҥэ дьоннор билигин үбүлээһиниттэн куттаналлар, оччолоох ханна бараммыт сылгыбыты көрүөхпүтүй диэн, баата туттуохпутуй диэн. Дьиҥинэн Таатта улууһа ити 85 тыһыынчата тахха сельхоз угодьялаахпыт. Онтон ол бүөһэн бырыһыана билигин Алдан уҥуор, Амма уҥуор бааллар. Үрэх бастарыгар. Үрэхтэр тураллар. Олорго таһаарарга били үлэ барыахтаах диэммин. Ол иһин сүрүн сыалым-соругум мин туруорсуум диэн ити ыраах тэйитэн специализированнай хаһаайыстыбалары тэрийэргэ билигин программалыыллар наада диэн. Оннуттан урукку Сылгы баазатын көрөр программа ити Ил Дархан 232 нүөмэрдээтэ дуу уурааҕын толорорго үлэлэһиэххэ наада диэн. Итиннэ биһи кэлин кэлиҥҥи сылларга бу Минсельхоз сүнньүнэн ылан сылгыларбыты үрдээн тэйитэн испиппит. Билигин ити программа тохтоон хаалла. Оны ити программа үлэлиирин туруорсаллара саамай сөп. Уонна оттон сылгы төбөтүгэр хаччы көрүллүү тэммэ көрүллүөн наада. Төте эппит инники эппит халайааччыларга сөпсөһөбүн. Дьэ уонна оттон бу хаамай хокуоммут ыстатыйалара үлэлииллэригэр манна хокуонунан хокуон туолуохтаах диэн туран мин экономиканы кытта үлэлэһиэххэ наада, Минфини кытта үлэлэһиэххэ наада диэтэбин. Дохуот киириитин уонна бу үбүлээһини кинилэр күүскэ оҥоруохтарын наада диэн. Оччоҕуна биһиэхэ бу миэстэтигэр үлэлии сылдьар дьоҥҥо туора туруорсубут туолбут диэн. Байылар. Оттон бэлиэтээн этиэххэ наада бу кырдьык наһаа дьоһуннаах этиилэр киилэлэр Уопсайынан хайда эрэ бары бу этиилэргэ сөбүлэһэр курдукпут, барыта өйдөнөр курдук гынан баран дьыала миэстэтиттэн хамсаабата хайдах эрэ киһини наһаа долгутар диэхэ. Андрей Михайлович, бу хокуоммут олоххо киириитигэр кырдьык биһиги контрольнай функциялаахпыт диye, контроллуур функциябытын хайдах үлэлэтэрбит буоллар диэн маннык вопрос. Мин экономиканы хорудахтыахха наада хокуон туолуохтаах диэн турар. Онтон туруорсуу түттэн биһи түгүттэн баар. Оннук, аха. Именно биһи экономикабыт министерствота хака хирин хокуоннара ылыллыбыт буоллахтарына ол үлэлииллэрин хаччыйахтаах дии саныыбын мин. Бу бу оннук буолуохтаах. Оннук, аха. Андрей Михайлович, тугу эрэ эбэн этэрдээххин да? Ити дэһэптээх этии. Этиилэргэ тон биир биһиги үлэлии хамсыы сылдьар дьоннор этиилэриттэн таххар этэ барыта. Онно сөбүлэ олох сөбүлэһэбин мин. Ол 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 да иһин бу кытта үлэлии хамсыы олордохпут дии. Бэрэстэбиитэллээх функциялаахпыт, сокуону таһаарар функциялаахпыт уонна этиллибитин курдук хонтуруоллуур функциялаахпыт. Онон биһиги коллегабын кытта уонна сис кэмитиэт чилиэнин кытта Мария Николаевна кытта ити вопрос кэми хаалгыттан миэхэ бары үлэлэһиэхпит диэн. Ити мин оруобуна бэлиэтээн эттим, ити пууннар биһи төһөмүт туруорсарбыт үрдүнэн ситэ туолбакка тураллар диэн. Дьиҥинэн сокуон буоллаа дии. Сокуон Сөп. Афанасий Христофорович бу илиитин уунар, баһаалыста Афанасий Христофорович, холбоноҕун? Алло, иһиллэр да. Иһиллэр да. Дорооболорун. Аха. Дорооболорун. Мин ити иһиттим ити барытын эп кэтэллэр. Оны мин эдине туга этээбинем. Холобур де сир өттээбинэ. Хуггу сире өттөндөҕүнэ эрэ мэччирэһиттэр тахсаллар, мэччирэһиттэр баар буллаан онно хуггу хаана көрөр. Ол индир аайдарын барытын өттүөххэ наада, онно ити хоккон хайаан ити хуггуттарга хайаан көҥүллээн ити өтү ыытар туһунан хаддара оҥоруохха наада диэн этэбин. Бастыгытынан аны иккиһин амланы ити сылгыһыттарга хамнас диэбиттэрэ уу ыраатта мин дьоктала хас да буолла сүүрбэттэн тахса наар сылгы хамнаһын айдаана унаах киирдэ уонна күн бүгүҥҥэ да көрүллэ илик. Ону ити туох диэтээнэбин. Холобур хороһу кытта билэбит дэриэбинэҕэ олороллор, чааҥҥа сылгы хомурга биир хоноллор уонна уонна наар дэриэбинэҕэ олороллор. Сылгы тэҥэ элбэхтэр, кистэл буотах. Сорохтор наар массыынаннаах, бурааннаах сылгыһыт эмиэ бааллар. Оны кистэл буотах атынаах дьаа сылгыһыт эмиэ ахсааннаах буолан именно инник хамнаһы көрө буллахха именно атынаан сылдьан үүсээҥҥэ кыһыннара-сайыннара олорор дьоҥҥо хамнас көрүөххэ наада диye. Оччоҕуна эрэ дьэ бюджет хастыми биллэр ийэ таһа чисто бартан хаатаппына хамнас көрүллэ да сылгыһыт эбиэтэр инан аара сылгыһыт булуо. Ол иһин иннэ диэтэ этиилээхпит. Холобур именно үүсээҥҥэ олорор кыһыннара-сайыннара олорон атынаан сылдьар сылгыһыттарга хамнас көрүөххэ диэн этиэх баҕарабын. Аны биинэ иккиһинэн үсүһүнэн була туох диэн темаҕа. Дьэ ыраах ыйга таһааран сылгыны иитиэххэ диэн этии киирэр. Хептаат иһэр. Холун биһи бааза холуй 105 километр, нэһилиэк кииниттэн. Онтон дальше хылгыларбыт өссө дальше 15, 100, 105 километрга ол базаттан тэйиччи мэччиэллэр. Оны кэнники биле хорҕор база таһагалык. Тоҕо диэ? Кыылбыт эһэбит наһаа элбээтэ, эһэбит бөрөбүт элбээтэ, урукку буттаабаттар. Урук була өскө ана холбу хылгыһыттарга саа үгэн дьыллар көҥүл биллэр этилэр. Тоха эһэлигэ хылгыларын харыстыырга диэн. Толу кинилэр постоянно көрөллөр, хайылар только хаалары көҥүллэммэт. Сезон бириэмэтэ көҥүллэнэр, билиэт ыллаххына эрэ. Ол иһин ити хааны көҥүллүөххэ диэн просто ханаара хылгыһыттарга Оччоҕуна эрэ эһэбитин бултуруохтаахпыт. Биллэн турар лицензия ылыахтарын наада. Лицензията он бултаммат. Ол гынан ити хааны көҥүллүөххэ диэн, сылгыһыттарга диэн этилээхпин. Уонна баһыыбалар. Сөп. Бу биһиги Zoom тэрээһиммит төгүрүк остуолбут записьтана турар. Бу записпытын биһиги группаларынан онтон ыыталыахпыт. Эһиги өссө хаттаан киирэн көрүөххүтүн сөп. Бу чопчу киирэр этиилэр барыта манна протоколланыахтара. Биһиги кэпсэтиибит биэс боппуруостаах этэ, онно бастакы үс боппуруоһу иһин ырыттыбыт дии саныыбын. Бу төрдүс сылгы продукциятын астааһын, батарыы системата төһө ситэн турарый диэн боппуруоска мин санаабар өссө чопчу ырытыы бара илик уонна сылгыны иитиигэ саҥа технологиялар инновация киириитэ диэн. Уопсайынан бу биһиги төрүт дьарыкпытыгар туох эрэ технологиялар, инновациялар киирэр кыахтаахтар дуһуох диэн боппуруоска ким эппиэттиэн сөбүй манна кыттан олороччулартан. Бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан Это мен кыратык быктарыам этэ Мария Николаевна. Тохтоон эрэ Валентин Савич тохтоон Бу Александров Артем диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өссө биир халайааччыта кытта олорор. Киниттэн бу икки боппуруоска все-таки биһи былааммытын толоруохтаахпыт, үлэбитин түмүктүөхтээхпит. Ол иһин бу икки боппуруоска Артем баһаалыста эппиэттэһэргитигэр көрдөһөбүт. Сылгы продукциятын астааһын, батарыы системата төһө ситэн турарый уонна сылгыны иитиигэ саҥа технологиялар, инновация киириитэ диэн. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн Вассыллаах төгүрүк остуол кыттыылаахтара Мария Николаевна тыл биэрбиккитигэр улахан махтал. Күн бүгүн оттон бу батарыы чааһыгар киирэр буоллахпытына уопсайа бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын нөҥүө переработка халаатынан 21 оройуоҥҥа 21 убойнай пуун тутуллан үлэҕэ киирэн үлэлии турар. Эт бу техрегламена 2017 үлэҕэ киириититтэн сылтаан истэн аастыбыт бу кыһалҕалар бар кыһалҕалар эт туппат буолуу илиинэн өлөрбүт эттэммит эти туппат буолуу хааччахтара күн бүгүн ити биһиэхэ кыһалҕалаах боппуруостартан бастакынан буолар. Уопсайа бу оһоҕотукка направлениетынан биһиэхэ уопсайа 106 бырыһан биһиги бэйэбитин эппитинэн хааччына этинэн хааччына олоробут. Онтон хэт бырыһан кэриҥэ бу хылгы иититинэн дьарыктанар дьон хылгы этин убаһа уонна улахан хылгы этин туттарыы буолар. Хэттунча бырыһан. Оҕотуопка направлениетыгар күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан кыра да буоллар үп-харчы көрүллэр. Уопсайа 1 тыһыынча тонна эти туттарыыга диэн былырыын үп-харчы көрүллэн турар. Ол эбэтэр буоллаҕына биир киилэ убаһа этин үс мөһөөх 15 соккубайга, үс мөһөөх өттөн оккубайга диэн, биир киилэ улахан сылгы этин үс мөһөөх 15 соккубайга диэн, субсидията буоллаҕына бу 60 соккубай 60 миллион кэриҥэ субсидия хаготуоккалыыр тэрилтэлэргэ биир киилэ убаһа этин 55 соккубай убаһа уонна улахан ылгэтин 55 соккубайга 55 соккубайынан быһан көмө бэрээдэгинэн оҥорон турар. Ол эбэтэр эппитим курдук оҕотуопкалыыр тэрилтэ убаһа этин үс мөһөөх тонтан чэпчэкитэ уоханаҕа тутуохтаах диэн улахан ылгэтин үс мөһөөх 15 солкуобайтан чэпчэкитэ уох тутуохтаах диэн ити ньыманнан Ол эрэн кыһалҕалар бааллар, биһиэхэ бездорожье диэн баар, нуучалыы эттэххэ ол эбэтэр суола-ииһэ уох бу ыраах нэһилиэктэр диэн. Бу нэһилиэктэртэн һылгыны бу убойга барыахтаах, эккэ тахсыахтаах убаһаны уонна улахан һылгыны тириэрдии, убойнай пууннаах иһитэргэ тириэрдии бу кыһалҕалара улаханнык турар, үлэһиттэн билэргит буолуо. Ил Дархан уровенигар уонна бырабыылса бэрэссэдээтэлин уровенигар һылгыһыттар ааттарыттан, оҕотуопкалыыр тэрилтэлэр ааттарыттан кыһалҕалаах суруктар киирэн тураллар. Ол чэрчитинэн бүгүн күн бүгүн бюджеттан хаччы көрөн, ол эбэтэр бу баар кыһалҕалары барытын туоратарга ортотунан 200 мөлүйүөн курдук үп-харчы ирдэнэр. Биир быһах суунан быһаарар буоллахпытына, ону күн бүгүн ити боппуруос кыаллыбат. Онуттан үлэ бэрээдэгинэн федеральнай үпкэ харчыга олоҕураммыт биһиги бу материально-техническэй бөҕөргөтүү диэн механизмы туһанаммыт күн бүгүн заготовителлэр бу боппуруостан күчүмэҕэйтэн тахсалларыгар былааннаах үлэ бытааннык тобуллар, бигэтик хамсыыр диэххэ наада. Онтон ити туох боппуруоһугар саҥа направлениелар боппуруостарыгар, инновационнай направлениелар боппуруостарыгар хылгиититигэр туох хамсааһын баар эбит буоллаххытына, күн бүгүн бу альтернативнай энергетика диэн, ол эбэтэр бу күн уотуттан энергия ылан иитии, бу ититинии ньымаларын күн бүгүн киллэрэн турабыт. Ол курдук бу агростартап национальный проект семейный уонна дьиэ кэргэн ферматын направлениетыгар бу ньыманан туһанар буоллахтарына диэн көмө харчыта бэрээдэгэ федеральный уонна бу региональный бюджеттан көрүллэр. Ону таһынан биһиги 2019 сылтан саҕалаан бу французскай компания Владимир Владимирович Путин бу дойду иһитбит гранын кыайбыт французскай компания Институт биологияны кытта үлэлэһэн саҕалаан күн бүгүн ити GPS отслеживание ол эбэтэр спутниковай хибээһинэн Россия территориятыгар бүтүннүү хабан бу сылгы ханан сылдьарын, хайдах күҥҥэ төһөнө хаамарын, ханна ыһыппытын билэр отслеживание спутниковой системаны биһиги бөртө хаһайыстыбаҕа уонна Нам хаһайыстыбатыгар икки хаһайыстыба икки направлениеҕа иитэммит апробацияны ыыттыбыт диэххэ наада. Бу апробация түмүгүнэн бу отслеживание ошейниктара бэйэлэрин үчүгэйдик сыаналыахха наада диэн сыаналаан көрдөрдүлэр диэххэ наада. Ол эбэтэр минус 60 градустан 30 градус сылааска диэри кинилэр балтараа сыл, икки сыл кэриҥэ почти батареялары олорбокко бу хаһайыстыбаларга үлэлээн кэллэ диэххэ наада. Онон итини массовай производствоҕа таһаарарга ол эбэтэр сылгы үөрэ ханна сылдьарын моментально билэргэ, массовай производствоҕа таһаарарга кыратоһуох үп-харчы наада. Күн бүгүн биһиги ити компанияны кытта Москваҕа биһиги бюджетный тэрилтэбит Сахагроплем халаяччыта Алексей Дмитриевич баран көрсөн бу ааспыт нэдиэлэ көрсөн кэпсэтэн кэллэ, соглашение баттаһарга бэлэмнэр. Ити соглашение баттаһар баттаһаллар түмүгэр бу ошейниги хомуйууну бу манна биһиги агроплем тэрилтэбит иһинэн бу системаҕа сыһыаннаах дьоннорбут үлэни аһаҕалыахтар диэн биһиги эрэнэбит уонна уонна буоллаҕына биһиги чэпчэтиилээх сыанаҕа систиэмэҕэ киллэрэммит бюджеттан үп-харчы көрөммүт холобур ортотунан күн бүгүн бассейнник рыночной стоимоһа 130 тыһыынча программа обеспечениетин кытта сыаналанар буоллаҕына 35 тыһыынчаҕа диэри түһэн бу субсидированное направление буолуо диэммит биһиги эрэнэбит. Ити сүрүн чэпчэтии буолуо этэ дии саныыбыт. Биһиги бу сылгы иитэр ыраах үрэхтэринэн сылдьар дьоннорго сылгыларын үөрүн булалларыгар, бириэмэтигэр уонна түргэнник булалларыгар диэн. Күн бүгүн хаҥа направление сылгы иитиитигэр итинниккэ ханаада, онон бу кыһалҕалаах боппуруостары таарыйан ааһар буоллахха, бүгүн этиммит дьоннор уонна бу сылгы иитиитигэр быһаччы үлэлии сылдьар дьоннор этиниилэрэ оруолун сөптөөх дии саныыбын. Күн бүгүн биһиги кыһалҕа бастакы ньымардаах кыһалҕанан буолар бу нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэлээх пууннарга сылгы ахсаана элбээһинэ. Бу ынах сүөһү иитэр дьоннорго уонна сылгы иитэр дьоннорго бу икки өрүттээх кыһалҕа буолла. Ол кыһалҕатын оттон көрүҥэ диэн бу сүөһүттэн мэччирэҥ быдьаһытыгар үүт сайын ыамҥа ылбаппыт биһиги уонна дьиэ таһыгар сүөһү мэччирэҥ кытта тэҥҥэ мэччийэр сылгы хаһан даҕаны бу этэһиинэ хиппэт диэн этиэххэ наада. Онтон мин санаабар бигэргэтиэхтэрэ манна олорор дьоннор. Бүгүн Кылгыһыт диэн ааттанар дьоннорбут, ыраах үрэх баһыгар баар дьоннорбут күн бүгүн хаастара орто хаас бүүһэн алтуон хаас хомойуох иһин уонна буоллаан оттон кылгыһыт диэн буолбакка сылгы иитэр дьоннор диэннэр бүгүн элбээтилэр. Дэриэбинэҕэ сүөһүлэрин эһэн бараннар бу дьиэ далын хотоннорун көтөрөннөр дьиэ таһыгар ынах курдук сылгыны аһатан сылгы дэриэбинэтэ тэйбэт буолбута ыраатта бу бастакы нүөмэрдээх кыһалҕа диэххэ наада. Ону тыа хаһаайыстыбатын министерствота механизмнары тобулаһатыыр күн бүгүн бу ыраах сирдэри Конебаза диэн направлениеламмыт урукку быраҕыллыбыт конебазалары хөргүтэн хаҥа конебазалары тутуу 5 километр, 6 километр тэйиччи диэммит хааччахтааммыт хин көмөнү оҥорон кэлэ сатаатыбыт. Хас эрэ бырыһын отту биһиги манна хитиһиини ыллыбыт дии ханаада. Ол эрэн кыһалҕа күн бүгүн кооперациялаһыы, хомоҕолоһуу уонна һылгыны дэриэбинэттэн тэйитии боппуруостарыгар күн бүгүн бу вопрос аһаҕас турар дии ханаада. Тоҕо диэтэххинэ бастакытынан бу затратнай затратнай час буолан тахсар. Холобур, 5-6 километр дэриэбинэттэн тэйдиҥ ол аата һылгыгын үүрэн килэрии эккэ таһаараргар айаннааһының, дьоҥҥун хамнастааһының буолан тахсар. Уонна иккиһинэн буолан дьон хомойуох иһин күн бүгүн кооперациялаһан итэҕэйэн, бэйэ-бэйэтигэр итэҕэйэн бу систиэмэҕэ түмсэрэ күчүмайдаах диэххэ Онон биһиги үлэни ыыта сатыыбыт, агитацияны ыыта сатыыбыт. Премьер быһыытынан биһиги бу Хаҥалас улууһун Бөртө хаһаайыстыбатын премьер аҕалыы этибит. Күн бүгүн уонна ити Өймөкөөн улууһугар Баһылай Тимофеевич курдук улахан крестьяннары, крестьянскай базовай хаһаайыстыбалары бу кинилэр нөҥүө кинилэр тула түмсэммит күн бүгүн биһиги бу боппуруоһу кыайар кыахтаахпыт диэн. Уонна биири тоһоҕолоон этиэм этэ, хас биирдии хамсаныы күн бүгүн хомойуох иһин үптэн уонна харчыттан ирдэнэр. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үбэ-харчыта биллэр. Бу кэккэ сылларга кини 9 миллиардтан 10 миллиардтан тахсыбакка турар көрүллэр үппүт. Биһиги ааҕан көрөрбүтүнэн бу систиэмэни миллиард надо дии. Бу систиэмэни иһитэрбитигэр биһиги ортотунан 15-16 миллиард харчы быһаарыллара буоллар бу ситиһии баар буолуо этэ. Бары бэркэ билэҕит бу һылгынна дьарыктана дьоннор дьиэ таһыгар сылдьыбыт һылгы, улахан һылгы хайа да ыраахтаһардаххына күрүө-хаһаа буолан төннөн аһаабыт иригэр кэлэ турар. Хомойуох иһин оннук. Ол эбэтэр биһиги ыраах тутабыт диир буоллахпытына баар һылгыны хаанын уларытан убаһатынан таһаараммыт, мэнэйдэһэммит дьэ бу систиэмэни уларытаммыт олох сутуохпутун наада ыраах сирдэргэ. Уонна төттөөһүн боппуруоһа 2015 сылтан буоһа куонуларыйан хааччахтар киирбиттэрэ биллэн турар бу кыһалҕалаах боппуруос баар бүгүҥҥү буола турар баһаардар кыһалҕалар бу хонтуруолуһуох өттөөһүннэрдэр кытта таҕыста диэммит биһи бигэргэтэн олороллор онон бу боппуруос күн бүгүн эмиэ аһаҕас Ол эрэн оттон Госдума депутаттарга тиийэ биһиги депутаттар бу боппуруоһу үлэлэһэ дьыллар. Тыа министерствота Ил Түмэн депутаттара манна контрольный сельхозпал диэни киллэрии буораах идэр кытар үрэхтээх ирдэрбитин һылгы хаһыытыгар тупсарар ирдэрбитин өттөөһүнү Россия уровенигэр, Российская Федерация уровенигэр киллэриэххэ диэн үлэ бара турар диэн этиэххэ наада. Кылгастык эттэххэ Николаевна итинник. Уонна мин биир этэн көрдөһүөм этэ түгэнинэн туһанан биһиги бюджетное учреждениебыт бу Саха агроплем диэн тэрилтэбит улахан балаһа бэлэмниһидьэр һылгы иититин, һылгы селекционнай үлэтин нөҥүө бу Революция Ильич убайбыт истэн олорор кинилэр бу манна бу балаһаҕа кыттыһаллар онон биһи көрдөһүө этибит Мария Николаевна Кыым хаһыакка тахсыытын бука баһаалыста бу һылгыһыт төрөйүүтаарыйа босхо гынарга буоллар наһаа үчүгэй буолар. Биир, биир балаһа чопчу чопчу барыта бу досконально һылгыы ититиэр туох үлэ бара турара наука өттүттэн хаҕалаан селекция уонна племенной үлэ өттүттэн туох бара турара уонна туох былааннар бааллара биир балаһа бэлэмнэнэ сылдьан диэн этиэм этэ. Сөп, боту быккым хаһыат хаһан даҕаны оннук хааччахтаспат информация тахсарын бүгүҥҥү даҕаны төгүрүк остуолбут чопчу бу лоһуура холбонон олорор редакция истэн олорор кыым хаһыат редакцията этиллибит этиилэр уонна баҕа санаалар эбэһээт кумаахыга хаһыакка тиһиллэн тахсыахтара статья буолан ону таһынан маннык тэрээһиннэри биһиги били былырыын күһүнтэн хаҕалаан үүккэ субсидия боппуруостарыгар кэккэ улахан тэрээһиннэри ыытаммыт дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрэммит тиэрдэммит информацияны тэнитэммит улахан үлэ ыыппыппыт диэххэ наада ол курдук бу Мантан ынтах аны һылгыга киирсэр былааннардаахпыт биһиги. Кыдьык бу биһиэхэ тыын боппуруос, элбэх киһини таарыйар тыа иһирин үксүн диэххэ сөп уонна бу Айсен Сергеевич оттон улахан хорук туруорда дии. Бу рыночнай механизмнарга булгу киллэриэххэ наада диэн бу һылгы иитиитин уонна һылгы продукциятын оҥорууну продукциятын батарыыга ол сынан рынок ирдэбилигэр эппиэттэһиэхтээх, онно сөптөөх көмө уонна өйөбүл баар буолуохтаах диэн. Оннук диэн өйдөбүллээхпит биһиги. Буотка биһиги кэпсэтиибитин түмүктүөхэйин диэн этиилээхпин. Онно бу Николай Степанович көҥүллэтэн суруйбут атын тэрээһиҥҥэ тиийиэхтээхпин, ханна эрэ барыахтаахпын диэн бу айаннаатым диэн суруйбут. Урин отто бу Артем наһаа үчүгэйдик отчествоҕытын бу көстүбэт эбит Zoom-ҥа Артем. Александрович диэн Хаска Да, Александров Артем Александрович наһаа үчүгэй сиһилии эппиэттэргэр махтал. Уонна биһиги тэрээһиммитигэр хаҕаланыытыгар кыттыспыт урбаан министрин холбуйааччы Прокопьев холбонон олорор. Баһаалыста традициябыт маннык ким хаҕалаабыт ол түмүктүүр диэн. Ол иһин баһаалыста Максим Михайлович эйиэхэ. Өссө төгүрдүк төһүрдээх үчүгэй эрдэх кэпсэтии буолла. Мин олох кылгастык бу бэйэбэр үрүн бэлиэтээбит хайысхаларын чопчу тохтоон ааһыахпын баарыбын. Бу курдук ити Владимир Макаров этиитэ олох хаамай тустаах, өптөөх диэн дибин. Тоҕо диэххинэ рентабельность баар хайысхатыгар онно көмө ирдэммэт, онно рентабельностька тахсыахха наада диэн. Ол аата бу Артем Александрович эмиэ бэлиэтээн эттэ, кыах баарынан программа чэрчитинэн өйөбүл баар буолуохтаах диэн. Киирбит этиилэри сөпсөһөн тураммыт биһиги бу урбаан министерствота буолуу быһыытынан манна туох баар көмөбүтүнэн ылыныахпыт диэн аҥардас Минсельхоз эрэ нөҥүө буолбакка, биһи бэйэбит өттүбүттэн эмиэ баар программаларбытынан үлэҕэ киирсиэххэ сөп диэн. Онно чуолаан этим этэ ити улахан тэрилтэлэр холобур акционерное общество хомуйуох иһин биһи көмөтүнэн хатаан көмөнү ылбат. Ити конезаводтун курдук маннык биэрии бүгүн чөлгө остуолга кыттыбыт тэрилтэлэргэ этэр буоллахха, үрдээх үчүгэй этии. Бу маны олох чопчу ылсан үлэлиэххэ сөп диэн бэйэм кэтээн көрдүм. Бу беспроцентное кредитование, ол аата били бырыһыана суох иэс харчы уһун болдьоххо бу хайысхатыгар оттон үлэҕэ кумааҕы түһэрэн Марина Николаевна тугун остуолга этии быһыытынан киллэриэхтээн бу олоххо киирэр түргэн быстрые победы гыныахха сөп маны түргэнник киллэриэххэ сөп улахан үбүлээһин эмиэ ирдэммэт бырыһыанын эрэ чэ токкуйдуохпут ону үлэ кэмигэр Уонна сылгы хин түргэнник хитэр хайысха буллаҕа дии. Ол иһин итирдик көмө оҥоһуллара мин санаабар көдьүүстээх уонна эффегэ көстөр буолуо этэ дии саныыбын. Хөпкө өйдөөтүм. Итини бу түргэнник түргэн быстрая победа буолуо. Оттон уһун болдьоххо иһин биир ити Артем Александрович эттэ элбэх көмө ирдэнэр. Той рентабельнай уох билиҥҥи туругунан биирдиилээн тылгыһыттарга улахан тэрилтэлэргэ баар рентабельнай буолуо ити Оттоо буоллун, конезаводта буоллун, оттон бу биирдиилээн ыытылар биир болҕомтону чуолаан оттон биирдиилээн иитээһин ылгылааҕа үөрдээн иитээһиҥҥэ оттон диэн хайысхалаах төгүрүк остуол быһыытынан манна тутуми бастаан эппитим курдук ити самозанятай да быһыытынан уонна урбаан быһыытынан регистрацияламмыт ылгыы иитээччилэр биһиги туох баар көмөбүтүнэн кыттыахтарын сөп онно итинник диэхпин баарыбын Максим Михайлович, уонна мин бу Артем Александрович эппитигэр кыттыһыахпын баҕарабын. Ити хаҥа технологиялар киирэллэригэр GPS отслеживание диэҥэ ити хаҥа туохтар оборудование игин ылалларыгар урбаан өттүттэн көмө оҥоһуллуон сөп этэ дии саныыбын. Ити лизинг программалара игин. Биһи билэрбитинэн хомойуох иһин наһаа элбэх федеральнай программа биһиэхэ кыайан үлэлээбэккэ турар. Ити МСП баан чэрчитинэн биир даҕаны бу биһи Хахабыт сиригэр кини нөҥүө МСП баан нөҥүө кредит ылбыт тэрилтэни биир бэйэм билбэппин диэххэ сөп. Оччону туох иһин? Уопсайынан он ити соторутааҕыта Чекунков Дальний Восток министрин интервьютун аахтым. Ити арктический гектар Индии дэлби уруйбуттар. Корпорация развития Дальнего Востока. Хомойуох иһин барта туох хайысханнан бара турар. Промышленность, туордар, оннуктар, манныктар иһин диэбиккэ дылы да. Уонна дьону аҕалан олохсута сатыыллар, хайыыллар. Оттон миэстэтигэр олорор дьон сиргэ бу биһи бэйэбит бэйэлээх бэйэбит олохтоох нэһилиэнньэ киниэхэ көмө барара ол кинилэр корпорацияларыттан хатаммат. Мин санаабар бу вопростары күүскэ туруорсарга кэм кэллэ дии саныыбын. Бу атын регионнартан заманиланан аҕалан, маникынан аҕалан гектарынан ду, ол ипотеканнан ду, онон манан маникынан аҕалан манна олохсута сатыыллар. Оттон манна олохтоох үлэлиэн-хамсыан баҕалаах эдэр ыччаттарбыт үксэ оннук көмөҕө тиксибэт. Мин санаабар ити отой тыы сыыһа. Николаевна, итиннэ оттон сөпсөһөн этиэм этэ, онно эбии этиэхпин баарабын. Дьиҥинэн кыах баар, манна оттон Ырдытыы дьоҥҥо тиэрдии, холобур, биһиги урбаанньыттары кытта манна чопчу үлэлэспиппит, арктическай урбаанньыттары кытта атыы-эргиэн да урбаанньыттара ити арктическай льготаҕа тиксэр кыахтаахтар. Онно биһиги оттон точечно үлэлэһэммит, Арктикаттан урбаанньыттар киирэннэр билигин ТОСЭР арктическай ТОСЭР кыаҕар киирэннэр туох баар льготаларыгар тиксэр кыахтаннылар. Оттон бу тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр эмиэ чопчулаан этим этэ, манна эмиэ ОКВЭДтара тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыытыгар бу ТОСЭРга эмиэ киирэр. Оттон бу все-таки эмиэ коллегаларбыт Минэкономика үлэтин оттон кыратык таарыйан ыллым быһыылаах. Кинилэр хайысхалар ол да буоллар сырдатыахпын баарыбын. Итиннэ эмиэ бу сырдатыы үлэтигэр чуолаан бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ, ону таһынан урбаанньыттарга бу тиксэрии үлэтэ тиийимтиэлиих боростуой тылынан быһааран, ханна эрэ көмөлөһөн Оннук, оннук. үлэлиэххэ баар этэ, оннуттан этии быһыытынан төгүрүк остуол быһаарытыгар киллэриэххэ сөп. Аха, рекомендацияларга киллэриэхпит уонна бу төгүрүк остуол рекомендацияларын чопчу тэрилтэлэргэ ыытыахпыт. Ону бу Минвосток халалтатыгар эмиэ ыытарбыт дуу дии саныы олоробут. Ол атын дьону аҕалан олохсута сатыахтааҕар манна олохтоох дьону өйөөбүт быдан ордук буолуо этэ диэн. Бутта. Уонна бастатан туран хүрүн ыалбыт хорукпут биһи ыччаппытын өйүөхпүтүн наада. Бу орто сааспыт 5-16 диэн буолла дии. Бу ылгыһыт орто сааһа 5-16. Ото бэҕэ билэҕит хайдах условия кинилэр үлэлииллэрэ, хайдах кыһыннары, сайыннары сиргэ сылдьан үлэлииллэрэ, ол кинилэри хыаннан-арыыннан доруобуйаларын иин аҕаабат диэххэ наада. Доруобуйалара да Мария билбэт. Николаевна, мен кыратык эбиэм этэ. Так, тохтоон эрэ, Валентин Савич, бу билигин Э сылгыһыттары Так, баһаалыста, маннык гыныахайым. Бу биһи бу вакцина туһунан арба вопрос тура сылдьыбыта, онно бу ветеринария департамена Петр Лукич Петров холбонон олорор диэн миэхэ булаһуура биллэрэр. Баһаалыста Петр Лукич кылгастык бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр туох диэн эн этиилээххиний дуу, быһаарыылааххыный дуу? Тугу быһаарыаххын баҕараҕын? Ханнык боппуруостарга тохтоон? Здороволорун, Андрей Михайлович, Мария Николаевна төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Так, ити Енис биэрбит боппуруоһугар этэр буоллахпытына, Ил Дархан поручениетын быһыытынан үп-харчы көрүөххэ наада вакцинаҕа диэн сыл-сорук тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар туруорбуттара. Биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан туспа бюджет халамтатынан үбүн харчытын тыырдарар тэрилтэ буолабыт. Ол быһыытынан биһиэхэ быһылга 13 миллион үп харчы көрүлүннэ. Бу сыворотка вакцина ылааһыныгар. Ол харчытын биһиги быһыллааҕы плаҥҥа киллэрэммит, ол харчытын биһиги вакцина сывороткалаары торги оҥоро сылдьабыт, электронные торги. Вот, онтон бу эбии көрүллэр харчыга мин санаабар бу ылга хайдыытын сокуонугар эбии олоҕурар үп харчы көрдүөххэ диэн мин бэйэм этиилээхпин. А так бу билиҥҥи туругунан бу департамент ветеринарии бастакы сыл түмүгүнэн үп харчы өттүгэр биир да улахан финансирование барбакка турар. Онон мин санаабар ВТХ министерствота бу сылга хайдыытын туһугар диэн туспа хаһаайыстыбаларга үп-харчы барыытыгар ол боппуруоска үлэлиэххэ наада диэн этиилээхпин. Петр Лукич, оттон туох диэхпиний, уопсайынан биһи сылгыбыт доруобуйата туруга бүгүҥҥү күҥүнэн күммүтүнэн хайдаҕый? Билиҥҥи туругунан уопсайынан Уопсайынан, сылгы ыарыытыгар бу сальмонеллезный аборт кабыл диэн ыарыы 104 пууҥҥа турда. Уопсайынан, ол иһин биһиги министерствотын эппит этиитигэр сөбүлэһэммит бу сылга 101 мөлүйүөн үп-харчы бу сыворотка атыылаһааныгар үп-харчы көрүөххэ наада диэн куругунан эппиэт ыытан турабыт правительствоҕа уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар. Онон бу 101 мөлүйүөн харчыны эбии көрдөхтөрүнэ ол харчытыгар биһиги ветеринарная служба ол өттүгэр үлэлэһиэхпит диэн этэбит. Сөп. Сөп, сөп, дьэ, махтал буоллун. Уонна түмүккэ Андрей Михайлович элбэх дьоһуннаах этии киирдэ сокуон өттүгэр уонна хонтуруол өттүгэр. Онно эн санааҕынан биһиги кэпсэтиибитин түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Эбиуассаллаах Мария Николаевна төгүрүк остуол кыттыылаахтара, министиэристибэлэртэн, улуустартан кыттыбыт, нэһилиэктэртэн кыттыбыт биһи дьоммут-сэргэбит. Кырдьык оттон бу тэҥнэбил курдук оттон түмүккэ эттэххэ, холобура, ынах сүөһүгэ ити бу хаҥа механизм быһыытынан билигин 4 миллиардтан тахса холкуобай көрүллэн, программанан көрүллэн дьэ дьоҥҥо быһаччы тиийэр буолан эрэр тэрээһиннээхтэргэ, бааһынайдарга, чааһынайдарга ити 192 тыһыынча төбөҕө. Онтон сылгыбытыгар ити билин эмиэ статистикабытын эттибит, 310 мөлүйүөн, 300 мөлүйүөн холкуобай көрүллэр, эмиэ 192 тыһыынча төбөҕө. Ити уонтан тахха төгүл араастаһыыны биэрэр, ити үбүлээһиҥҥэ боростуой математическай расчет быһыытынан көрдөххө. Уонна бу бүгүҥҥү кэпсэтии сүрүн биһиэхэ хайысха биэрэр кэпсэтиилэр буолаллар. Маннык кыым площадкатыгар уопсастыба мнениети үөскүөхтээх бу өттүгэр хайа өттүбүтүн күүһүрдэбитий, хайа өттүгэр болҕомто уурабытый диэн. Мааҕын этэн аһарбытым боломуочуйа бу бэриллибитинэн Госпрограммаҕа биэһинтэн көрүллүбүт үп 11 миллиард курдук үптэн биэһинтэн тахха бырыһыана номнуо улуустарга бэриллэн турар боломуочуйа быһыытынан. Онон биһиги тиһэтэргэ курдук миэстэтигэр үлэ-хамнас күүһүрүөхтээх диэн этиэхтээхпит. Биһи ол министргэ дуу эбэтэр бу атын халайааччы биһи сылгыбыт тоҕо дьиэ таһыгар сылдьарый диэн ыйытыыны биэриэхтаахпыт буолла доҕоттор. Ити нэһилиэк таһымыгар нэһилиэк депутаттарын таһымыгар быһаарыллар боппуруостар диэн. Онон нэһилиэк баһылыга социальнай-экономическай балаһыанньатыгар эмиэ киллэриэхтээх. Сылгы сайдыыта биһиги территориябыт иһигэр, биһи бу иэммит иһигэр хайдах дьаһаллыахтаах, хайдах көрүллүөхтээх уонна төһө буолуохтаах уонна ким ону көрүөхтээх, хайдах дьарыктаныахтаах диэн хайаан даҕаны нэһилиэк дьаһалтатын иһигэр, нэһилиэк баһылыгын, депутаттарын иһинэн ити салайыллыы хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн этэбин. Бу Балаҕаннаан нэһилиэгин баһылыга Үөһээ Бүлүүттэн Степан Иванович Дмитриев холобурга көрүөххэ наада бэйэтэ бу хаһаайын быһыытынан сылгылардаах, көрөр-истэр уонна сылгыһыттарын кытта тэҥҥэ кэпсэтэр, дьаһайсар Киһи ханыахха астык, наар туохха олорор, сибээскэ олоробут. Государство өттүттэн этиллибитин курдук сокуонун көрүллүбүт эбэһээдистибэбит туолуохтаахтар. Итини сөпкө туруорсаҕыт. Бу базабытыгар үбүлээһин суох буолбута, эти батарыыга субсидиябыт суох буолбута, бу үрдээх улаханна атахтаата. Хаама үрүн өттө ирдэбиллэрбит бу. Интэн барыта таххарбыт. Биир өттө бородууксуйа батарыыта, Онтон үп киллэрии иккис буоллаҕына ити үрэхтэргэ ыраах ирдэргэ таһаарыыбыт бааза суох буолартан үбүлээн суох буолар. Онтон тутулуктаах. Барыта бэйэтэ-бэйэтэ кытта эбээстээх диэххэ наада. Онон бу ынах сүөһү киирбитин курдук сылгы сылгыга эмиэ хаҕа механизм оҥоһуллуохтаах. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота, правительство ити курирующай Михаил Викторович Никифоров өттүттэн ити үлэ бара турар. Биһиги кэпсэтэ олоробут, ону билигин биирдэ чопчу этэр кыахпыт суох. Ол гымма төбөтүгэр ити үбүлээһин улаатыннар иһин боппуруоһа хайаан да туруохтаах. Онон түмүккэ оттон сыспай сиэллээх уонна хороҕор муостаах саха киһитин олоҕун укулаата, быстыспат сорҕото, ону олох өйдүөхпүт тустаахпыт. Баһыыбаларын кыттыбыккытыгар. Дьэрэ уонна өссө түмүккэ диир буоллахпытына, Өймөкөөнтөн аатырбыт сылгыһыт Николай Тимофеевич Винокуров холбонон олорор. Баһаалыста, олус үчүгэй кэскиллээх этиилээх эбит. Кини Николай Тимофеевич холбонуҥ баһаалыста. Чэйиҥ эрэ Николай Тимофеевичпыт. Иһиллэр дуди. Иһиллэр да. Иһиллэр олус үчүгэйдик көрөбүт да истэбит да, баһаалыста. Убаасталлаах Мария Михайловна бу үрдэ үчүгэй кэпсэтии таҕыста диэхинибин. Оттон биһи сылгыһыттар сүрүн кыһалҕабыт диэн билигин бу бөһүөлэктэн сылгыны таһаарыы боппуруоһа турар. Ону буоллаҕына биһити дьон бары эттилэр канибазаны хөргүтүөххэ ити харчытын диэн уонна өссө мин маннык этиилээхпин ити канибаза тутуутугар үрдээх элбэх үп ас эрэйиллэр харчы эрэйиллэр онон буолар бу мин үс хаҥа тиэрбэс бүтэйи тутан киирдим бу бу күннэргэ холобур ол тоҕоннук элбэх бүтэйи тутаҕын диэн дьоннор этэллэр тоҕо диэхинэ сылгыны тэйитээри ити эдэр ыччат сылгыны тыаҕа таах мээнэ ыытан бистэххинэ. бэйдиэ барар, эһэ бөрө аһылыга буолар, онон ити быыс бүтэйдэри, элбэх тиэрбэс бүтэйдэри туттахха эрэ балаһыанньаттан тахха. Онон ити үрдээх үрдээх ороскуоттаах, онон ити өттүгэр бу хаһаайыстыбаларга улахан көмө наада дии саныыбын. Уонна буоллаҕына туох чэһитинник туох боппуруоһугар уонна технология боппуруоһугар буоллаҕына мин хаста да эттим бу ыйааһын суох буолан ыйааһын ыйааһын технологията кыайан киирбэккэ турар. Мин биэс технологияны киллэрбит киһибин, аты хаһаайыстыбалар онто ити сүрүннээн олох затратнай уох диэн ити хорох технология наһаа затратнай. Быыс бүтэйи тутан ити һылгын көрүүстүү үрдээх ороскуоттаах. Онон буоллаҕына туох бу ыйааһыннаан технологията олох ороскуота суох. Ыйааһыннаатын да бүттэ ол аата һылгыны кэмигэр аатаан ороскуота олох таһаарбаккын. Өлүү-сүтүү уһуох буолар, төрүөх үрдүүр. Онно ити боппуруоһу олох киллэриэххэ наада. Ыйааһын суох диэн ити правительство председателэ эмиэтэн турабын. Онно бу кинигэ буола барыта бу кинигэ таһаарбыппыт, онно ити биэс технология барыта баар. Онон буоллаҕына итини биһи хатылаабаппыт. Чэ итинник. Онон ити бу үчүгэй баҕайы конференция төгүрүк остуол буолан ааста. Ону эһиги ити боппуруоска үчүгэйдик туруорсаргыт наада. Онтон билигин буоллаҕына биһиги хаһаайыстыба холобур атын да хаһаайыстыба Өймөкөөҥҥө үрдээх үчүгэйдик кыстаабыппыт. Биһи 100% тыыннаахтыы иитэн бараммыт эһэ буулаан үрдээх баһылгыбытын татта. Хоро үөлгэ биэсти алталыы бааны татта улахан да ыгын тыытар. Онон буоллаҕына туох да бэйдиэ барда эһэбит. Аны буоллар киһини эҥин тардан турар, ол иһин дьонно куттан бултаспаттар. Аны буоллаҕына лицензия боппуруоһа эмиэ ыарахан биэр охсубаттар, хайабаттар уонна үрдээх эккирэтиһиилээх эһэни өлөрбүт киһини холобур көҥүл уоҕу өлөрдөххүнэ эккирэтиһэллэр уонна эһэ продукцията билигин ханна да барбат урут тириитэ үөһэ барыта туһаҕа барар этэ иһин атыылаан дьон хаччыланар этилэр билигин ким да онно кыһаммас ол иһин ити эһэни бултаан боппуруоһугар үрдээх анаан бригада тэрийиэххэ баар эбит хайдары туох итиннэ депутаттар да туору көмөнү оҥороллор наада холобур улуустарынан хоту улуустарга уонна биһиэхэ эһэ дэлэ иһирдэригэр эһэни бултуурга туора туохтан наадалар этэ бригадалар тэриллэн үлэлииллэр этэ буолар бултааллар этэ буолар арааһа туоме быһаарыллыыта яаны киһи тэнник ыарахаттар бааллар уонна оттон туох Кадр боппуруоһугар. Кадр боппуруоһугар буолла ти хаам өп кетеллер мин уккутан туруоссабын даҕаны олох дьон кырыйда кыһытта кырыйдылар үлэлии кыахтартан таххан эрэллэр онон бу эдэр ыччаты ыгытардарга хамнаһы үрдэтиэххэ уонна бу биэ төбөтүгэр хаччыны улаатыннарыахха диэн мин мин туон коллегам ти эмиэ үрдээчүрдик эттэ холобур итиннэ төбөтүгэр үрдэтэр киһи хаччыланаммыт тутуубутун да тутуо этибит баазабытын да туттуо этибит онон итинник үрдээҕи элбэх туохтар бааллар ыарахаттар бааллар кадр да боппуруоһа иһэ да боппуруоһа онон итинник туох Уонна тиэмэтэ бу туохха бу конференция Артем Александрович үчүгэйдик выступайдаата туох түмүк оҕордо диэханыбын итинник холобур биһиги алаяччыларбыт сүрдээх кыһаллан Минсельхозка даҕаны үчүгэйдик үлэлиир дьон элбэхтэр биһиги кинилэр көмөлөрүнэн үлэлии хамсыы сылдьабыт онон бары көмөлөөтөхпүтүнэ уонна бу кэлин бу Кыым хаһыат эмиэ үрдээх үчүгэйдик биһиэхэ көмөлөһөр диэххэ наада уонна бу Мария Николаевна этиһиги бу төгүрүк остуол тэрийэргэ сүрдээх туһалаах. Биһиэхэ кыанаргыттан биһиги махтанабыт. Биһиэхэ күүс көмө буолан, биһиги үлэбитигэр кыһаллан, там биһиги сахалар саха саха буолуо типа сылгыбытын дэлэтэн, дьоммутун сибиэһэй аһы элбэтэн уонна кымыс боппуруогар этиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ буоллаҕына Николай Кырбаһааҥкын Николай Васильевич Кырбашапкин 100% биэни ыатар этэ Өймөкөөҥҥө. Холобур уонну биэни ыаллар бааллар. Онон онон ыата сылдьыбыт. Онон буоллаҕына ити хаамай доруобуйаҕа туһалаах диэн этэн туран кини өйдөөн тэрийбит. Онон биһи эмиэ итиннэ республикаҕа тэрийэрбит этэ буоллар холобур ити балаҕаннаах да буоллун Васильев баар Мэҥэ Хаҥаласка Поликарп Васильев олор ыйын курдук дьону олох биһи өйүөхпүтүн наада. Именно бу кинилэргэ үчүгэйдик көмөлөһөн, бу дьону тэри туох маннык тэрийэн үчүгэйдик дьону дьону бэлиэтээн оччоҕо биһи дьон батыһыа, дьон эккирэтиһиэ этэ. Онон киһи итинник кымыска олох киһи доруобуйата туһалааҕа барыта биллэр. Онон ити ити вопроска биирдиилээн хаһаайыстыба улуустарга эбэһээт тэрийэн кымыһы күүскэ үлэлиир дьоннор бааллар, ону поддержкалыахха наада диэн. Уонна оттон өссө төгүл үрдээҕин астынным бу туохтан онно кэлэр өттүрөссө Саҥа кэллим диэн бу тыаттан саҥа кэлин өссө даҕаны бу сылгыбытыгар хас суох үлэлээммит үрдүк кирбиинэ ситиһиэххэ диэн барыгытын ыҥырабын. Сылгы үлэтэ хара үлэ, сүрдээх ыарахан үлэ. Онон сылгыһыттарга көмөлөһүҥ диэн көрдөһүүм этэ. Николай Тимофеевич бу тыаттан буквально хаҥа кэллэ. Биир суукка үстэтайаннаан уонна бу конференция буоларын истэн дьэ долгуйан олох хара ааныттан кэниспиэктээн кытынна Мария Николаевна. Наһаа махтанар эһиэхэ бу маннык депутаттарбыт бары көҕүлээн бу тыа сирин туох баар проблемаларыгар сылгы иитиитин проблемата сылгы уорхатын курдук киэҥ ол уорхатыгар баар түүтүн курдук элбэх. Ону бүгүҥҥү конференция сорох өттүн таарыйан ыарахан боппуруостарга сүрдээх интэриэһинэй этиилэри иһиттибит, интэриэһиргээтибит. Оттон онно бу мин сылгы иитиитигэр Николай Тимофеевичка кинигэтин игин суруйсар кыттыылаах киһи буоламмын, долгуйаммын, үөрэммин эмиэ махтанабын Мария Николаевна барыгытыгар. Кыттыбыт дьоҥҥо уонна барытыгар. Кыымнарбытыгар оһуоба. Чэ бу санатар буллахха бу кыдьык Николай Тимофеевич ийэхэ улахан махтал буоллун, кыралаах, ылбалаах үлэҕэр үрдүктэн өссө үрдүк ситиһиилэри, туйгун, доруобуйаны, Бу оттон кытаанах кыһыммытын туорааммыт күөххэ үктэммиччи диэбиккэ дылы хайыммыт кэллэ. Ол иһин оттон эрэл кыыма баар буоллаҕа дии. Оттон бүгүн кыттааччыларга санатын этиэм этэ, бу ый бүтүөр диэри эһиги тапталлаах норуот хаһыата кыымҥытыгар урутаргытын, урутан ылан ааҕаргытын умнумаҥ. Биһиги эһиги өйөбүлгүтүнэн үлэлээн-хамсаан олоробут. Күн-түүн тиражпыт түһэ турар диир буоллахпытына, бу Кыым хаһыат былырыыҥҥыттан саҕалаан тираһын эбинэн олорор. Именно тыа сирин дьонун өҥөтүнэн, кинилэр уруталларынан биһиги Кыым хаһыаппыт үлэлээн-хамсаан олорор. Иван Иванович маннык халыҥ. Өҥө төһө хас күнүнэн тиийэр иһиэхэ хаһыат диэн ыйытыахха. Хаһыаты билигин үчүгэйдик тиэрдэллэр. Чэбэтибит, почтабыт эмиэ үлэтэ тупсубут буолахта. Иван Иванович Гаврильев эмиэ эһиэхэ улахан привет тиэрдэр. Владимир Николаевич Степанов кытын бүгүн көрдүгүт. Кытынна төгүрүк остуолбутугар. Кэргэҥҥит курдук билэр корреспонденнаргыт бары Аха, сөп. Валентин Савич олус үчүгэй эн эмиэ кыттыбытыҥ, маннык бу тустарыгар долгуйаргын биһиги олус диэн өйдүүбүт. Ол иһин күндү доҕоттор, бүгүҥҥү үлэбитин түмүктүүбүт. Төгүрүк остуолга кыттыбыккытыгар улахан махтал буоллун. Кэлэн иһэр оттон ыһыахпытынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарбытым иһин хомойуох иһин ыһыахтарбыт быйыл эмиэ зум ыһыахтар буолар буоллулар чэ хайдах да буоллун биһи хахалар ханаабыт күүстээх зум да буоллун туох да буоллун иһин биир ыһыахтаан баран тэйэр дьоннорбут ол иһин барыгытын хамаан сайыммыт үүммүтүнэн ыһыахтарбыт кэлбиттэринэн бу сайын иһиэхэ уйгулаах быйаҥнаах буоллун уонна ситиһиилээх буоллун бары үтүөнү кытта көрсүөххэ диэри күндү доҕотторбут Махтал. Махтал. Этэҥҥэ буолуҥ бары, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Хатыйан тыллатан киэргэттик. Тылла.